Kabia katanas, tebrina katalina namota, ebrina kan sebria seta, sebria kataya, evrino suntaya kapa, telina namontoios, kabia katalina namontai, tebrina mamontorios apa, ejebreteia kapa, lebreteia baba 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 baba, evrina mamonderino kon sabria kateia, tebria sata, evrina katalina namontoios apa, sebebebebebebebebe ya kataya, azabababababababa ya katalina namontai, evrina katalina namontorios apa, sebria katanas, evria katalina namontai, tebrina mamontorios apa, ezebebebebebebe ya katai, sebria katai, evrina montarai. Holy Spirit, we thank you. Father, we thank you. Just give thanks unto the Lord this morning. Wherever you are at, just give thanks unto Jesus this morning. Father, we bless your holy name. Thank you so much for this opportunity, for another moment, for another time, oh Lord God, to contend for our nation, to contend for our people, to push, oh Lord God, until your will be manifested on earth in our lives as it is in heaven. In the mighty name of Jesus. Sebria katalina namosai, evrina mamonderino kon sabria kata, sebebebebebe ya katanas, evrina katanas, kebria kasabria koto, sebebebebe ya katai, evrina mamonderino kon sabria katai, sebebe ya katalina namontaya, evia katayas, sebebe ya kata, evrina mamonderino kotaya, sebebebebe ya katai, evrina kon sabria sotaya kapa. Lord Jesus, let your will be done. Let your will be done. Let your heart, oh Lord God, the contents of your heart be poured out. May we be in alignment with your will, alignment with your ways, alignment with your thoughts, your imaginations. My God, rikatayasa, evrina montaya, tebria kata, ebria katalina nosaya kapa, sebri mamonterios apaya, evrino shakaya, tebrino shakaya, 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 shaka, sebebebebe ya kata, abria kotorios apa, evria katanais, kelilila monderino kon sabria kata, evrino kon tanais, sebebebebe ya kota, ebri mamonterio kota, sebri mamonterio kota. Just start speaking in the spirit. Sebrio sataya kapa, evrino mamonderino kon sabria kata. We haven't started yet. This is just prayer. Sebria ko sabri bebebe ya kata, ebri mamonderino kon sabria kata. Increase capacity. Sebria katalina namonta, evia kata, sebria kata, abria bobosata, sebebebebe ya kata, asapaya katos, sepatos, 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 sepatos. Ai! Abia katalina namontaya, sebia katalina namontaya. Aya, aya, aya. Oh God! Aya, aya, aya. Tayaka, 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 tayaka. Sambere bebebe ya satai, ambere bebebe ya satai, sebebebebe ya kata, sebebebebe ya kata. Kaya, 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 kaya pa, leprea katonai, leprea katonai. Sebreata, evrino mamamosai. Epaya, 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 epaya. Kaya neta, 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 neta. Neta, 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 neta. Wherever you are, wherever you are, encounter God. Wherever you are, seek God. Focus on Christ. Sapaya kota, ebrinontoya. Find what you come looking for. Apayakata, sembebeyata, embriosata, keia, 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 keia. Embriosa panina mamamonta nina montaya. Embria mamosa ya kota nina montaya. Sebriakata, evriosata, evriosata. Tambrino mamonta nina kontebia. Embri mamonta nina kontebia. Kambri mamontea. Evriosata. Keri nina monta nina kontebia. Amieta, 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 amieta. Kambri mamonta nina kosabiakata. Ibria sotoya kopa. Sebria sotoya kopa. Kambaba, kambaba. Riba mamosaba. Ebri mama Kapoposata, Sebria Kotoni Lolomontoyo, Sebri Lomontoyo, Montoyo, Tomonto, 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 Sebria Koto, Sebria Koto, Abria Koto, Sebria Katari Lolomontoyo. Push, push, push. This next 5 minutes, 5 minutes, push. Sa pa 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 ya. E pe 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 pe. Se pe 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 pe. Ka ya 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 ya. Yeah. Yeah. Ai ya. Ai ya. Ai ya. Ai ya. Ai ya. Ka ye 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 te. Apaya, epeya kata, sa pa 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 pa, re pe pe pe, te pe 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 ya. Ai, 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 ya. Ah, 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 Pray. Pray, pray, pray. Pray, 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 pray. Let it come from your belly. Pray. Kepriatana. Sopriakata. Semberiata. Emberiata. Hey. Hey. Ya. Ka. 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 Holy Ghost. Ayakatana. Sepriakatana. That was just an opening. But why have we come here? What are we looking for? What are you searching for? Why are we doing the things that we are doing? Why do we groan? Why do we roar? Why do we scream? Is it to be seen? What is the point of everything? Making noise if it doesn't touch the heart of God. What is roaring? What is groaning? And why don't we know? Why don't we know in this point of time? We want to increase with God. We must press. We must push to know Christ, to know God. The kingdom of heaven, it must be taken by force. We must be willing to press for the deep things of God. We must be willing to push to know who God is. How can we say we love Him when we don't want to know Him? Why do I groan? Because there is a burden and there is a fire burning. Jesus, when He was here on earth, He groaned. On His way to Mary and Martha, after hearing, knowing that Lazarus passed away, He saw them coming to Him. The Bible recorded, it said Jesus groaned. He groaned in His spirit. Why? Because there was a burden. There was a burden. What burden are you carrying that will make you cry out to God, "Oh God, help me. Oh God, show me. Oh God, lead me"? Why are we dying? If Christ came to give us life, why do we die? Men don't want to pray. People have become too lazy. Why has the church become so carnal? Where is your heart desire? For the things of God, what He can give you, or Himself? When we pray, we come to God, groaning in the Spirit. You know, when you groan, there was a fire locked in your belly. And when you groan, you're stirring up that fire, building up that fire. Jesus groaned in His spirit. So the moment He came to the tomb, He said, "Lazarus, come forth." The power that was inside of Him came out, shot out of the fire, brought Lazarus back to life. That power's called light. And Lazarus, his dead body couldn't do anything but be overcome by that light, that power. And we are dying because we are powerless. We are dying because we're not willing to pray. We're dying because we're not knowing how to pray. But the Spirit helpeth us. Because He groans in our spirit. He groans. He groans. He groans. He stirs. The Bible says in Romans 8, we do not know. That's our iniquities. That's our mistakes, our fault. We do not know what to pray for. But the Spirit helpeth us, interceding on our behalf with groanings. So when you groan, you're not doing some soundless nonsense, unknowingly nonsense. I want us to do it with understanding. Know what is happening. When you groan, there was a fire being built up. No, when you groan, there was a fire burning inside. What's the point of all this groaning? And you don't do anything, you don't feel anything, there's no power. It's nothing. You must be intentional. There must be motive behind it. Willing. Until men are willing to pray, we will never stop dying. But if you and me, every single one of us, are willing to pray, all of Pohnpei, this whole nation of Micronesia will be saved. It won't just be in talk. It won't just be in encouragement. It won't just be in prophecy. It will happen on earth as it is in heaven. His will on earth as it is in heaven. heaven. So when we crawl, we're crawling with intention. We're crawling with motive. No, there is light stored up inside of each and every single one of you. Holy Spirit is inside of you. That light is fire. That fire is light. Both the same. Different in uses. And it's the light that exposes the kingdom of darkness, destroys the powers of hell, breaks every single stronghold, breaks every single wickedness. Your body, your mind, your thoughts, all of it is carnal. What brings it to light? The light inside of you, Holy Spirit. When we grow, we build, we build. Storing up, stirring up that fire. Until that fire is too much for capacity, where you can't hold it in. And it comes out in a roar. When you can't hold it in, you just roar! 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 And that roar carries out the light and goes forth, breaks every stronghold. No ties can tie down your family. No ties can tie down your own flesh, yourself. When you roar, roar is powerful. It's truthfully powerful. I'm tired of seeing things. If you don't want to roar, okay, leave me alone. But I will roar. As for me and this member, my members, we will roar. We will grow. Because there is a nation that is to be saved. There are people that are still carnal. There are people who are still dying. Why didn't we ever ask that question? Christ came to have life, so why do we have to die? He came so we can have life. We don't have to die, but we are dying. And it's not his fault. He's already finished it. But there needs to be men and women willing to pray, willing to intercede, contend, contend, contend. I haven't come to encourage, I come to put a burden inside of your heart. Contend for your family, contend for your nation, contend for your people. Your kids are still lost. Your husband or wife is still rebellious. Your friends, your workplace is still carnal. We're covered in a world full of darkness, gross darkness in the people. What will make that shift? What will make that change? What will make something happen? Your choice and my choice to pray. Eia, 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 eia. Ai, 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 ai. Eia, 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 eia. Ah. in the presence of the Lord. Continue praying, but give time to groan. Rakasakara. Yes, you are. Yes, you are. Yes, you are. Yes, you are. Name above all names. Jesus. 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 Pray on, church. Pray on, church. Pray on. Pray, pray, pray. If I don't pray, Satan will make mess of me. I will pray, I will pray, I will pray, I will pray. If I don't pray, Satan will make mess of me. I will pray, I will pray, I will pray, I will pray. If I don't pray, Satan will make mess of me. I will pray, I will pray, I will pray, I will pray, I will pray. If I don't pray, Satan will make mess of me. I will pray, I will pray, I will pray, I will pray. If I don't pray, Satan will make mess of me. I will pray, I will pray, I will pray, I will pray, I will pray. If I don't pray, Satan will make mess of me. Oh, I will pray. I will pray, I will pray, I will pray, I will pray, I will pray. If I don't pray, Satan will make mess of me. Oh, I will pray. I will pray, I will pray, I will pray, I will pray, I will pray. If I don't pray, Satan will make mess of me. I will pray. I will pray, I will pray, I will pray, I will pray, I will pray. If I don't pray, Satan will make mess of me. I will pray. I will pray, I will pray, I will pray, I will pray. If I don't pray, Satan will make mess of me. I will pray. I will pray, I will pray, I will pray, I will pray, I will pray. If I don't pray, Satan will make mess of me. I will pray. I will pray, I will pray, I will pray, I will pray, I will pray. If I don't pray, Satan will make mess of me. So I will pray. I will pray, I will pray, I will pray, I will pray. If I don't pray, Satan will make mess of me. I will pray. I will pray, I will pray, I will pray, I will pray. If I don't pray, Satan will make mess of me. I will pray, I will pray, I will pray, I will pray. If I don't pray, Satan will make mess of me. Pray, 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 pray. If I don't pray, Satan will of you. Let us pray. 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 If we don't pray, Satan will make mess of us. Let us pray. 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 If we don't pray, Satan voice, church. You've got to open your mouth. You've got to sound it out loud. Yeah. Yeah. Yes, you are. Yes, you are. Hey. Come on. You've got to fight. You've got to fight. You've got to go to war. You've got to contend for your life. You've got to contend for your family. Kalahngan en peneinei. Peikiong peneinei. Nan pwong seli. Nan bloodline. Hey! We've got to fight back. Fight! Fight! For we war not against flesh and blood, but against principalities and powers, against rulers. Yeshua. Yeshua. Call upon Jesus, church. Make that call upon his name. Amen. Let there be an open heaven. Let there be an open heaven, Father. Ephphatha. Ephphatha. Kataila. Keparata. You are my God, my own. In the name of Jesus. Reveal yourself. Reveal yourself. Open their eyes. Open their eyes. Open our eyes, Father. Fill us with your love, Father, that we may love you abundantly, Jesus. That we may love you fully, Jesus. Kiprusahnde. Kiprusahnde Bethsaida. Yes. Father, we worship you. We worship you, Lord. Kiprusahnde Bethsaida. Humble our hearts, Father. Touch every heart. Kiprusahnde. Jesus. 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 Lord, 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 Lord. Yes, Lord. Name above all names. Every knee will bow. Every tongue will confess that Jesus is Lord. The day is coming. Every eyes will see you, Father. You in your full strength, full power, full glory. Yeshua HaMashiach. Death! Death! And you've got to fight for yourself. It's the suicidal spirit, spirit of death, trying to take the life of a young one or somebody that thinks it's done for me. Your life is worthless. Hallelujah. Dahme Sehdan men wia, e men kawehla ahmw mour, rapahsang ahmw mour, oh kemehla ahmw mour. But good news, thank God. Brother Joshua was sharing. Jesus came that we may have life abundant. You don't have to die. Ke sohte anahne lose to the enemy. You don't have to lose to death. Amen. If the Lord takes you by will, may it be so. But you don't have to die because Satan crushed you in an accident. You don't have to die because Satan lied to you and you commit suicide. You don't have to die because we made the wrong choice and jump off the cliff. Amen. Now that's why Jesus came. That you don't have to just worship today and die tomorrow by car crash or by suicidal spirit. But he came that we can worship today, tomorrow, the day after tomorrow, next week, next month, next year, so and so, and forevermore. Amen. Isn't that good? Isn't that good? Ese mwahu. Even the coach. So rahn ehu nan presence of God, towards rahn ehu nan presence of God, mwahu sang rahn kiht, and it's supposed to roar. Meaning, the only place we should be is in the presence of God. Amen. Let the world call me crazy. May they call me weird. But as long as I live, I will pray. I will roar and groan. Because I know that my bloodline needs freedom in the spirit. Because I know that my family has got to be set free in Jesus. Amen. We're not trying to be arrogant. Kitail sohte men pelian aramas. Kitail sohte men aklapalapte. Kitail sohte men pwuhmwahso me kitail. But we couldn't stop praying. We couldn't stop groaning. We couldn't stop fighting. Because if I won't fight, you won't fight for my family. If I won't fight, you won't fight for my wife and son. It is my responsibility to pray and pray and pray until freedom, healing take place in my family. That's, ih me kahrehda komwi pwangadahr, se sohte ididing uhk. Ahpw we just know, ma we won't pray, our families are in trouble. We will keep burying deaths day after day. Kitail pahn sansal mehla pwe lahpo cancer ih mehla. Kitail pahn sansal mehla pwe lahpo accident ih mehla. Because why? We are not praying. We're not praying. We're not groaning. We're not enduring in prayer. We're not praying with persistence. Can we be strong and pray more? Can we pray at least 1 hour? For the last 2 days, we would start praying until we're gonna fall asleep. We pray and pray and pray, and we get tired. I'm telling you, your spirit never gets tired of prayer. It is my flesh that feels like I'm hungry. Paliwar ehu men mwomwehda. Paliwar ehu men kommoalla, men kosehla. But my spirit, the Bible says, is willing to pray. Can we pray, church? Can we? Hallelujah. Can we pray? blessed in this life. Amen. We're just saying, we're just singing. If we're not praying, Satan will make mess of us. E pahn just steal, kill, and destroy easily. Amen. Do I have some prayer warriors in this room? Yes, we got very much. Do I have prayer warriors? Amen. Can we rise? Amen. Can we rise and pray? I'm not saying stand up, but rise up, raise your prayers. Amen. If you want to lay down, sit down, whatsoever, but lift your prayers. Can we do that? Amen. Yes. Yes. Call upon Jesus. Lift your voice. Lift your voice. in and breathe out. This is the word of the Lord for us today. Ni ansou me I mweselsang met, word ieu me kihdohng ie, ngehi pwurasang met, pwurala ngehi mwohndi pwong, ngehi medemedewe pil ehu kapwurodohng ie. That word, ignite. Ignite. Last month, ni ansou me se wia kapakap nan aht wasa nan church, I kilang lapalapen wave ieu kohkohlahng Pohnpei. It is time for us to rise up for Pohnpei. Kitail rongehr message. Kitail rongehr re wia sangsang. Kitail kilangehr atail nohno tak. It is time for you and I to rise up. Seri kan wia sangsang. Pahpa nohno wia mwomwo. Ih kitail me pahn peiki neitail seri kan. Kaidehn seri kan me pahn peiki pahpa nohno. One last call. I peidek rehn Pahpa Koht, what is the meaning of for me? One last call. I wia pastor men. Teikin iang atail komw men. This is the word for me. You are my warrior. I will rise up the young one. I will show you guys how to fight. Kitail padapadahngki, ahpw kitail sohte padapadahngki ong seri kan how to fight against the enemy. Kitail rongehr padahk kohkohdo me Kauno Koht sohte kin doadoahngki me pwang. The word for us today, komwan. Kauno Koht sohte kin doadoahngki me masepwehk. Kauno Koht sohte kin doadoahngki me masepwehk. Ma ke medemedewe me ke kohdo wasa pwe ke ese, ke iang sehse. Kitail rongehr keieu rahn. Ih suwed kitail souleng rahnwet. Pwe kitail kohdo mwohn kompoake me kitail ese. Dahme neitail kapw kan diren. Dahme neitail pwoator kan diren. Soh, ma expire date ieu. Ma I mwomw suwed mwohn aramas, ahpw mwomw mwahu rehn Koht. That's what I need. Ma sampah kailongkin ie, ahpw Pahpa Koht poakepoake ie. That's all I need. Ma I mwomw suwedla mwohn sampah, ahpw mwomw mwahu mwohn Koht. That's all I need. I will stand up for the truth. And I will preach for the truth. And I will die for the truth. Pahn peidek rehn kumwail koaros. Dahme kumwail kohdohng ie wasa? Kumwail kak kilang ie. Kumwail kilang kumwail. Kumwail kak kilang ie, kumwail kilang kumwail. Are you with me? Are you against me? Dene ia ansou me kumwail kin kilang, iei ni lahpo, ei, pwe lahpo nohk too much. A kohdo wasa. Kumwail kin iang kaping malek. kelim, me pahn dauliete lain oh sirarada. Nan pokon soun kehlail duwe. Many are called, but few are chosen. Me depe sohte doadoahk ni sampah. Koasoia tohnleng depe sohte doadoahk nanleng. Pwehki ong mwomwohd, re pil iang mwomwohd, wia soangsoang. I sohte kin padahngki dahme I men rong. Ahpw I padahngki dahme Kauno Koht kin kupwurki. Young one. Nan atail nohno, nohno wasa. Ni ansou me Moses wia kapakap, Sosua wia pepeiki pwihno. Dene ni ansou me paho kohkohdi, a dene Aaron ahpw kohla pwekada paho. Kitail rong mahsen, kitail maiong Koht, ahpw kitail sohte kin momourki. This is the truth. You will know them by the fruits. Ma ke kihpene me soangen worship, dahlen mwomwen me, you still in flesh. Ni ansou me I tuhwong olen Koht, lien Koht, soahng tohto me I kin nda ia iren sailam, complain me pwari. Ahpw ngehi olen Koht, ngehi lien Koht. Wia kapakap oh saikinte lek duhpekla, I men samwala, but I love you, Jesus. You fool. Pekipeki rehn Kauno Koht, ketikihdi kisiniei, kisiniei mwohn dimo, complain, karaka. Pekipeki, lapalapwur, lapalapwur kohdi, kapau. Kahrehda pilada rahnwet. Cold or hot, pwe ma ke mihmi nan wahnpoaron. Ia duwen ma Sises me padahk ong kitail rahnwet, e pahn nda mwalau nan amwail. E sohte kilikilang ei kahlek, dene I pahn ketido rahn, I pahn kadeik dahme mihmi loalamwail, wasa me roro, me sohte me kin kilang. Riei kan, ei pahpa kan, kin kohla, kihpene omw. That's the more loud I give up. You can take my life, but you cannot take Christ in me. I koasoiaiong e pahn mwotomwot. Kitail koasoia me kitail ese Koht. Ahpw kohdo. Ese pwang. Men meir. Mwail ese dahme behind complain. Kitail ese. Anahne peikiong. Kitail anahne dahme pein ansou mwo. Time is important too. Ong pil leader koaros. Ma komwi men me koasoia me ke ese Koht ah omw time pirpirong nan omw fellowship, check your time. Pwe ma ke pahn wia ihs me ke kahluwa koaros, re pahn iang leleit, re pahn iang pwapwand nan ar seiloak ong Koht. Mwail kin ansoun mehn Waterloo nan ie. For 3 years I've been with them. They can stand on their own and walk. Ni ansou me Kauno Koht pekeri ahi mour, I was a lost man. Ni ansou me peker wet kohdohng ie, I sohte rapahki nan wasa koaros. I sohte diar. Ahpw ni ahi pein pwurodo, ngehi mwohdediong ni alialu en Krais, ih ahi kilangada me iei ih me wia ahl. mehlel oh lao. Garlic sohte me kin iahla. Pwuroa sohte me kin iahla. Mwahu kitail kaunopada. Kaunopada sohte me kin iahla. Ihs me kin iahla? Ihs me take the sacrifice for me? Jesus. Ihs me Jesus doadoahngki for me? Hallelujah. Ahi kilang, ahi nohno. Ahi kilang ia uwen size en paliwaro. Kitail ohla kan me koasoia. Ma ke wia ohlen Koht, fight for your family. Pahpa nohno. Mie wasa kis me men adjust nan Pwuhk Sarawi me Kauno Koht padahkihong ie. Mwohn atail pahn doula. Pwe pak tohto pahpa nohno wahdohng atail apostle pet seri kan. A Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail, pahpa, nohno, kadikada noumwa seri kan nan momour en. Wei, ia me sampah. Kitail sohte kak wekidala dahme ntingdi. Ke pahn song, song, song ohlok. Ni ansou me ke wahdo serio, ih pwurala pahpa nohno wiawi. Ahpw rahnwet I will speak for you. The young one, the one dedicate his life for God. Ma ke sapeikiong ahmw pahpa nohno pwehki doadoahk en Koht, ke sohte sapeikiong. Ke wiewia the calling of God upon your life. Don't be afraid. Pein Kauno Koht mahsanihong Joshua, don't be afraid. Moses, riau ko sohte iang ih. Pwehki kailok, na, a Kauno pwukadahmen. Kauno Koht kin raparapahki me komwad. I look at you right now, eye for eye. Ke kailok kin ie? Check your Bible. Pwe mwohn ahmw kailok kin ie, ke kailok kin Koht. Oh nei Pwuhk Sarawi kasalehiong ie, I will fight for you. Ke dehr wia mehkot. Kilang, saisin kitail aramas. Ngilen, ahmw calling, don't look down on you. Tohtohn aramas nda me I sohte kak iang wia. Ahpw ni ansou me I peki rehn Kauno Koht, what is the last call for me? Dene ke sohte kilang dahme ke kin wia ni ahmw tikitik. I koasoakoasoia wasa, one day you gonna be my army, the man of God. If you call me the man of God, as Elijah said, today fire will fall down on heaven. Ma ke wa kailok kohdo, wenihmwo open. Pwurehla kihdi kailok. Pwe ma ke pahn kolokol wasa, ke pahn pitch nan dohmw. Amen. Ihme kitail koaros mihmi nan same round. Ahpw kitail koaros mihmi nan. Kilang, ni ansou me calling koasoia kohda mwo, pahn koasoia kumwail mehkot ieu. Pwe I peki rehn Koht en kasalehiong ie dahkot sang lapalap. Ngehi rapahki. Aklapalap me wehwehki ma leader ko nda kohda mwo, down on your knees. Ahi sohte kohda mwo. Ma pahn mwohte me I tangki. Kilang, ansou koaros me calling wiawi, re kohdo mwo. Ni ansou me ohl emen mwahula dahme Sises wia, ihs men? Re nda kihpene men. A ehu ah kalaudehla. Eri rahnwet mwurin ahi pwilikihdi met, ihte me I pahn anahne drummer pahn nim mwo. A pahn wia sound, udahn kitail pahn likwerih sang nan kapehdatail. One last call. Because I will ask God to ignite that fire in you. It's about to go dead. Sises mahsanihong irail, kitail kohkohla sang wasaht, pwe sohte ahn Sehdan ah mehkot reh. Kilang ma mie ahn Sehdan mehkot reh. Ih me kasudakihda kepwehn men. Mwekid. Pil Sehdan kilikilang. Wasa kitail kak on fire. Koasoia wasa me awiawi, ni ansou me aramas emen kin luwetala, ih ansou me e ndahla nahro, attack. Eri I men koasoia kitail koaros, the young one. Duwehte King David, Jephthah kasukuhlih ah mour, walk with him alone. Pwe ni ansou me ke pahn ehuong uhdahn, koasoia uhdahn, ke pahn sehla pwaloseni irail akan me pil padapadahk nan Facebook. Amen. Jesus say, "Follow me." So many people, "Hey, can you follow this guy?" I check my book. Jesus say, "Follow me." Ien duwehte ia. Kilang tohto kitail aramas rahn wet, dahme kitail tangatanga? Man na man. Dahme Sises kin mahsanihki sapwellime wahnpoaron ko, oh ansou me e kin dohma wiahla aramas emen, kalokehng dahda? Ahmw pwoson. Kalokehng dahda? Ahpw re kolokehng dahda? Dahme kin wiawi? Re sohte kohdo rehn Sises pwehki Sises. Ahpw re wa kohdo soumwahu. A komwi oh ngehi, mwein ma kohdo wasa pwe soumwahu, eh? Soh, ke pahn pein wia ahmw soumwahu nan mwahula. A Kauno Koht ahpw pahn doadoahk nan mour. Amen. Ni ansou me Kauno Koht malipe mour. Pil lel rahnwet ni ansou me ngehnen aramas kin kohdohng ie, nei seri riemen, pein ira kin pekihda rehn ara nohno, kitail kohdo rehn, itarehn. Pwe re pil pekihda. Dahme kitail pekihda? Ma I peki irail, ke peki irail. Ma iei kupwuren Koht ong ahi mour, a ihs ngehi? If Jesus died for me, I will die for my brother. Ma komw pekipeki men en pahn sohpeiwei pohr, ei, komw pohr. Sohte kak, eh? Ahpw ke kak rukula kohl pahned, eh? I kak kohdo wasa lusulus mwohn Koht. A pwoson. Ia. Direkil likamw. Ma komw wia emen ohl me kin teiki ahmw pwoud, I am the master of it all. Jesus set me free. Oh, mie me kin tei wasaht, eh? Pein likwerihong Kauno Koht. Kauno Koht mahmahsen. Soangen tei kei. Kilang, kitail koaros mie atail calling. Pwe today message me wadohng kitail rahnwet ong Pohnpei. I will stand for Pohnpei. You can take me out of Pohnpei, but you cannot take Pohnpei out of me. Kitail anahne pwuralongala Pohnpei, riei kitail anahne kitail. Ahpw Kauno Koht raparapahki me komw wad. Ni ansou me Moses pehkerihong doadoahk wet, I pahn doadoahk part 2 me Kauno Koht kasalehiong ie. Ih wasa me Moses ah ministry chapter. Ni ansou me Moses kilangada mehn Isipo, ah kamwkamwa mehn Israel, dahme Moses wia? Kohla me mehla. Amen. A ni ansou me Moses kilangada mehn Isip, Israel riemeno, ira wia pepei, dahkala wia ara? Kohla kaweid ira. A dahme lahpo ke wiahiong? Men kamwada. Koasoia me imwin Moses ah seiloak sang Isip, kohdo nan Israel mwo. Amen. Go bring my people from Egypt. Ih me kemehkihla lahpen siluh. A sohte kemehla lahpen Israel riemen. Ahpw wasao kasalehda me pali riau wasao. Moses ni ansou me saisailoak dahme wiewiawi, re kak complain. Iei complain me usikko lel kitail rahnwet. Okay, wahwahte mour en Isip. Ma I mihmihte ni mwohmw, suhpwo, sasimio, mwomwen Pohnpei ko. Kilang pwe Sehdan kin wia ministry, pirapar, kemehla, oh kauwehla. Amen. Sises ni ansou me mwosonson sampah dene, love one another. Ih me pahn kasalehda me sampah pahn kilang me kitail wia ih. Kumwail kin kalaudehla kilang, I padahngki unity. Me ndahte ma I sohte iang elen petition o, ahpw iet ngoahi, pum, pum, pum. Mahsen me I kohkohkihla. I preach unity. I padahngki dahme I kin momourki. Ih me kitail anahne rahnwet. Koasoia dahme pali laud kitail sohte men kohda sansalki. Pwehki mie atail sampah kolokol. Ahpw ni ansou me ke pahn kohda oh kadehde soahng koaros, I men ndaiong uhk me ke solahr pahn men wia kadehde. Amen. Kitail kihong Koht ehu lopwolop. Soahng me I pil men koasoia, kaloke kesehla ahmw limpoak ong Sises. Sises pein ih mahsaniher, I will never leave you and I will never forsake you. Doesn't matter dahme ke mihmi loale, toutou koaros me ke mihmi loale, He is there with you all the time. Ahpw awiawi uhk pwe ken pein koasoia. Ma kilang uhko, nan uhken, ma I pahn poadlong pwehl mwail kul. Just picture it, pwe I koasoia, nan uhko, kilang I kul uhko, ngehi nda Sises pirimi. Eri dahme ke wia kolokol, me ke solahr men kol, a ke ahpw wia kolokol. Ansou koaros kitail kin kapakapiong Koht, kitail, Maing Koht, ale ahi luwet. Kauno Koht, ese me ke luwet. Ahpw rahnwet kapakap ko kihong Koht omw kehl. Ma iei lingeringer, a ke ese me iei omw kehl lingeringer. Kaidehk ih me koasoia ngehi, your stronghold. Kalahngan kihong mehlel Samatail Koht, ni ansou me I kilang listin 3 days me iang rahn kesiluh, dahme rahn siluh. Kauno Koht kin mahsanih namba. Ih kesiluh Bible me iang met. I sohte kohdo wasa pwehki nohnohtak. I sohte kohdo wasa pwehki men. I kohdo wasa pwe soahng ehute Sises. Pwe en kak kakehlaka nohnohtak. Tamataman me Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail, abide in the vine, right? Ahpw rahnwet kitail souleng solahr poadohng kahlepe. Kitail iang mwoatousang rahn. Na sohte imagine, ke doudahla tuhke ieu, ke poloadisang rahn powe, ke koasoadiong pohn me mihmi pahieu. Dahme pahn wia? Ansou a ih me kitail wia rahnwet. Kitail anahne poadohng source. Amen. Tohto sapwung. Tohto alehdi arail soahng kan. Aia kisakis ko. Aia certificate ko. Aia oling ko. Hawaii kilang, so many. So many. Ma mehmen iang graduate sang Hawaii, raise your hand. Hawaii. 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 Hallelujah. Kansas City. Kentucky. A mehte me pahn graduate rahnwet nan Iowa? Praise the Lord. Ma ngehi me nan tepda rokihla pwe e pali. A talada pak mai pai. Praise the Lord. Ignite. I sohte kauwehla, ma ke pahn rapahki the word ignite. Dahme kin, ma anahne ignite. So then let there be fire. Ia mwomwen ah pahn isik mehkot ieu na. Ma tangahki doh nan tak me pahn pwukat. Nan aht graduation, graduating dahme kiht me isiakan. I pahn pahngada, kaidehk kauwehla, ma ke mwein rongorong online. Oh, hallelujah. Lamp tohto kitail souleng rahnwet. Kitail pepdaisla mwohn atail koluhla. Kitail pepdaisla. I koasokoasoia pohn, I koasokoasoia China, Russia. Kitail pepdaisla mwohn atail koluhla. Uhdahn kitail pahn anahne koluhla, kitail ahpw pepdaisla. Ni ansou me Kauno Koht doadoahk ahi mour, I sohte pepdaisla ansouo, pwehki kolokol the religious spirit. 2 or 1 year later, I ahpw pein ignite. Rahn me I pepdaiso duwehte lapalahn pwe wu. Rahn ei kohla doadoahk, douda doudi, douda doudi, douda doudi, douda doudi, douda doudi. I sohte ko. Pein me I kapakapkihla me I solahr pepdaisi aramas. Sohte men pepdaisi, kalaudehla dipe oh kauwehla mour. Uhdahn ken pein. Pwe tohto wia roror wasa, ahpw kohda teng mahn silingen pwurehdi. No, I speak the truth. Kahrehiong toutou ah mie nan ihmwo. Okay? Ke sohte kak ken ror ma ke saikinte kak. Ih kahrepen atail rongorong padahk kohdo. Koluhla rahnwet, wia samwsamw ong Koht. Pwurehng wia. Ma pahn awih next revival. Pwurehng wasa pil wia samwsamw, samwsamw, pwurala wia. Kilang, renew of mind is the evidence of change of life. Ngehi criminal men ni sampah. Polis kak kohdo kilang ahi case o, re arrest ie. Re sohte kak kohdo arrest uhk ni ah sohte case. E mihmi nan atail kapwunopwun ko, pwung. Anahne mie proof of evidence. Nan Revelation koasoiaiong kitail, dene the testimony, the blood of the Lamb, the power of the testimony, ih me tepel keieu da kailongki. Ma, so, I pahn padahk share Mister Kano. Ei, I pahn padahk share Mister Kano. Kumwail next year pahn kohdo diri. La ma ke pahn koluhla weliakapwala, ke pahn nantihong lel mwo, ke sohte pahn mwohd mwurien. Dah ke wia mwurien pwe ke pahn kilang me mwo kan. Ni ansou me lahpo rohr pwisin la. Monitoring spirit. Ah, usher ko pil iang ato. Ah, re sohte kapakap ko wehwehla dahme wiwiawi. So, ngehi pahn kin wia ma. Ma de kaur ne mele. Rahnwet, Kauno Koht pahn wia soahng laud. Oh I pahn kangoangehki kumwail fellowship koaros me diren pastor, kumwail wia mwotomwot wasa kis. Kumwail kilang pilahn ko. State kan wia samsam. Ah, I sohte kak mwesen pwe mie ahi doadoahk, I mih pwe mwahu kien met, pwehki dah, pwe I pahn mihmihte pahn nan ahi pastor, I pahn kin idawehte. Ah, mwahu pahn mweidohng Sister Ella, nohno takan kohla kalohkohng ahi peneinei ko. Amen. Kitail kak kohdo rongorong soahng every day. What is the point of it? One last song. Call last one. Oh, yes. Call last one. Woo. Kitail pokopoko soahng to, one last call. No, he's calling the last one. Hallelujah. Call last one. Whoa. Ma ke pahn rapahki wasa. He is the Alpha, he is the Omega, he is the end and finish. Nice one. Amen. Kapakap ieu kitail pahn wia. Kitail kapakap, asohn kapakap, ihte me pahn wia ukumkum peis. Sohte pahn ngilen mehkot. Kauno Koht men rong pein ahmw likwerih without the instrument. Oh, I sohte men pahn ngilen pwarada. I sohte men pahn aramas tohrohr dahme I kapakapki. Oh, mwahu, I baptize, I kak baptize, I pwurala pwehn chak pahn mwahu, I baptize, leader, aleda Krais, kak pwurala wia seli seli. Mouren ohl silimen me men wadohng kitail pwe kitail kalap doadoahngki King David. Ahpw ma ke pahn kilang nan Samuel 2:23, kohdo wasa ko koasokoasoia mouren mwahnakapw pahn silimen. Emen mwahnakapwo, dene peiki, Sosep, dene peiki nah ketio, ih kelehpw kemehkihla me 800. Ih ete kelehpw. A dene emeno, e kol nah kedlahso, ni ansou me mehn Israel ko tang pwurehng, a dene ih, e stand still on his ground. Ih pei. Dene pei, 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 oh, dene sohte kak kadarala nan ahi pei. Wai, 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 ahi sohte wadek Pwuhk Sarawi. A kosilimen, pil soangohte, ansou me mehn Pilistia ko attack mwahto, dene pwihno pil tang pasang. A ih e katengehdi wasao, hold his ground. Pei, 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 oh, kemehiraila. Dene ih sohte pwihno mwutopwuk irail ahi pwuhk. Kikisang lorail. nan kehl nan Pedlehem. Ahpw apwalo pwehki mehn Pilistia ko kin sinsile. Ohl silimeno dene rongohte mwekid. Pak tohto kitail, ahi pahn ia kapakap ma kupwuren Koht. Rahn me ke nda koluhn weliakapwala, kupwuren Koht wiawi sang rahno kohla. Your will, not my will. Irail pei, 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 oh dene irail koadiehda pihlo, irail wahdo kihong Depit. Ni ansou me e ale, mwein ma komwi oh ngehi mwo, pahn ale teng mala. Dene King Depit sohte men nim. Pwe dene ma pahn nim pihlo, duwehte nimnim ntahn nah sounpei silimeno. Eri dahme e wiahkihla, a mehn sacrifice ong Koht. Amen. Ih me I koasokoasoia. Mie mehkei mihmi likin irail ko, kitail ahpw sohte kilang. Kitail men iang duwehla King David. Well, King David is dead. You and I alive. Oh, amen. Kilang pwarodo, represent Jesus Christ. He is the living water. Ma ke pahn wadek nan Melkahka kan 23. Dene, even though I walk through the valley of shadows of death, I will fear no evil, because you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. Ahpw kaidehn sang, you prepare a table. Ia wasa? For my enemies. In the presence of my enemy. Ma ke pahn kohla ko kalahte kawalede. Ma ke pahn kohla ko alehdi kahpwalo, a ih ansou me Kauno Koht pahn nda, udahki. Your cup will run overflow. Instead of Pohnpei, now they talk about. Amen. Dene, goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Forever. Mwein kitail kohdo ansou rohra, mwein Koht anahne mwohni. I anahne me kiet, kiet, kiet. So ngehi me kin wia ma, eh? Nan ei lapalap rohra I pahn pakiseli ahi pwoudo, kiet, kiet, kiet. Ke sohte kak wahdohng omw problem. Ahmw problem me ke anahne wahdohng Koht. Ih me ndahki tohko ke dehr kilang ie. Amen. Hallelujah. Kitail pahn mwahula, pahn lastkihla wasao mour en pelien ehu. Jacob, ih Esau. Kilang, kokohp wiawiamehr ara nohno. Me tikitiko pahn kohdo kolda. Kaimwen me tikitiko e laudo pwung. Ei. A wasa ieu me uhdahn komw nek wehwehki doaropwe, ni ansou me Jacob patohwan Koht. Eri me Jacob wia nan kilang kitail kohla kapakap. Don't let it go unless God bless you. Pwe ni ansou me Kauno Koht rehn patohwan pwong oh pwon. Padapadar, padapadar. Koaros kin nda me Samson, Samson me kohiong kehlail en Pwuhk Sarawi. Likamw. Samson anahne anointing of God pwehn kak kehlail. Jacob me kohiong kehlail pwehki dah? Pein ih patohwan Koht. Dene Kauno Koht ndaiong kadariahla. Dene soh. Kalau kapaiada. Kauno Koht suk. I will no more call you Jacob, but I will call you Israel. Among suwedla, ahpw he received the blessing. So, kitail kin karanih lel wasao like praise. Amen. Wasa ieu, wasa me pein ih koasoia. So Jacob, nan 30 ko, Genesis 32 me koasokoasoia, 26 kohdo, komw nek wadek, komw nek wadek wasa kei, nan Samuel 2:23, komw pil wadek kohdo wasao, ih wasa kat me wia doadoahk, pwe ma de medewe me pein wadohng kumwail, pein kinehda. Amen. Sohte kin wada, I preach the truth. Hallelujah. Okay? Now, and he said, "Let me go, for the day break." But he said, "I will not let you go unless you bless me." Explanation mark. Ia wehwehn mwo? Kumwail alehdi noumwail degree kan. Kumwail kaweid kin kit dahkot explanation mark, oh dahkot period, oh dahkot comma. Pwe se de perda pohn comma. Palapal, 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 palapal. Amen. Praise God. Hallelujah. Now, so Jacob called the name of that place Peniel. Pen-el. Pen-el. El, God, okay? Omw nohn kohla kilang, samadahk love, ma mwail peidek love, ma kohla reh, samadahk love. I am just a preacher. Amen. For I have seen God face to face, and my life still prosper. And I know my motion. Moses sohte kak kilang, pwe dene me kin kilang Koht pahn mehla. Ahpw Jacob koasoia me dene ih iang wasao, Peniel, ih me ndahki, I see God face to face. Ke men kilang Koht rahnwet? Amen. I wia kapakap duwe kida, e mie soun transfer iang ia, lokaiahn, translate. Pwehki komw pahn anahne roll with me for so long, I come back to translate. When I go, I go like AK, AK, machine gun. So if you want to receive the fire, get ready. Because not me, God will ignite in you. Amen. Amen. So, ni ansou me I kin kilang ahi revelation, I perenki me alen. Sohte iang ahi kis advice kan. Pwe I de oh kalohkla kis wasahn. Sohte wifi, usekesekala nei device ko, eri ngehi ndaiong me I kosukosukuli ko, I sohte kak kosukuli ngehi pwe nei device o, nei device o kohla. Ke dehr tarkihda dahme me ke alehdi aio. Try to get the fresh manna every day. Eri mwomwen ahi kin ale, I kin malen. Ih mwomwen ahi kin wia. Ma ke pahn kilang, ketieu ieu, kedlahs ieu, patehng mehn aramaso, oh iangahki mehn ape, oh iangahki mehn aramaso, ma ke pahn kilang. When God is saying stop, enough is enough, enough. Ke dehr wia. E ndaiong liho, go and sin no more. E sohte nda go sin and come back, I pray. Go sin no more. One last call. Don't let go. Hold on tight. One last call. Let me go. I will not let you go unless you bless me today. Jacob, warrior man, komw kak kesihnenda wasao. Mwohn omw kak laud, Jacob, Jacob. Joshua, Apostle Andy, komw kak kesihnenda wasao. Ma Kauno Koht kihong kitail the best of him, we need to give him back the best of ourselves. Don't worry about tomorrow. tomorrow. Worry about this moment right now. Kumwa ale noumwa mic. Kitail pahn freestyle. Mwahu koaros en uhdahn. Mwahu koaros en step forward. Step forward. Ihs me keieu pil mic rong, koaros mic rong. Koaros mic rong, koaros mic. Bring them. Ni ansou me mwahnakapw pahmen, re men mwengehda, re tokutok, re mihmi likin kehlo. Dene ma kitail pahn mihmi wasa, kitail pahn mehla. Ma kitail pahn kohla, kitail pahn pil mehla. Eri sohte mehkot kitail pahn wia. Kitail kohla pwe kitail pahn mehla. Ma e poakehki kitail, ma pwe kitail mourla. Soh me wiawi pwe kitail pahn mehla. Ni ansou me ke pahn kohdo mwo, kohdo mwo. Kosonned kohdo, kohdo Koht. Ni ansou me ke pahn kohdo, Koht sapwellimen Kauno Koht will make a sound. Me pein pwihno ke pein kilangada. Me pein irail rong. Mehte pahmen mwo ahpw dene sound laud, re rongorong. Pein irail tangasang ni dipwisoun mahwen, kan irail mwahu. Saladalahn Koht. Amen. Maing koaros me available. Everything available. Ahpw kitail pahn sound. Close your eyes. Focus to the Lord. Yeah! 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 We will take it by force. It is enough. Make us out. Release the sound. As I can tell, it is not yet. Hold on tight. Don't let it go. Yesus. Ignite him now. Jesus Christ, Jesus Christ, Jesus Christ, Jesus Christ, Jesus Christ, Jesus Christ, Colonia. Jesus Christ, Osaka. Release the sound. That's all you got. Release the sound. Release the sound. Ni ansou me Solomon kanekehla ah kapakap, kano kisiniei mwaladihsang nanleng, isikadahn tohnpas sarawio. Today is the day. The promise of God has been revealed. The highest message of the kingdom. Our neighbor commits, language is the day. Hallelujah. The glory, Father God. One last call for you from me, Father God. Release the anointing, release the glory upon them. Release the glory. Ignite. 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 Praise and worship. Release the fire. Koht. God is good. All the time. We are so blessed. If I will not make mistake, this is the 6 years of celebrating the faithfulness and goodness of God. Amen. Limpoak en Koht menet sangete ni atail saik ipwidi leledo rahnwet, lakapw oh pil kohkohlahte. We still celebrating. Dene mahs ansou me suke oh soahl kapw kohlongalahng sapwatail ko, irail kin ale sukeo doalohki suhpwo, ale soahlo oh doalohki kohwio e mwahute. Eri irail wiewia soahngo erein irail ahnla. Eri mie me kohlongala padahkihong irail wiepen sukeo oh soahlo, a irail sohte kak wekidala pwehki irail ahnla. Aleluia. Kedekedo lel ansou ieu me re tepda kapwungala. A re nemehda, nemeo me e ieu. Iei ansou met atail kaudok ong Koht e wekdeklahr. Amen. Atail ehu ong Koht e wekdeklahr. Kaidehn pwehki en aramas men pwung de maiang kapakap, sangete ni limpoak en Koht. Koht mweidadahr. Amen. Kahrehda ke dehr nsensuwed, ke dehr pahtoula, ke dehr medewehda omw sapwung rahn teiko, pwe mie koapworopwor. Uhdahn ni mehlel kitail souleng, nipwong, nirahn, kitail pahn wie sirsirei. Pwe sohte mehkot e kak rasehng dahme Sises wiahda pohn lohpwuo. Kapinga Koht. A lel met, kaidehn aramas en liki, souleng, ahpw wie pwunpwunodte. Koasokoasoiahte sapwung me re mihmi loale. Re ale lohpwuhn Siseso oh arail sapwung kan karasapene. That's a very big mistake. Kapinga Koht. Komw kitail nsensuwed, sohte me sirei. Sohte me sirei. Amen. Lohpwuhn Siseso, ma ke rongehr I pahn kapwurehiong, sohte mehkot nanleng, pohn sampah, pahn sampah, rasehng. That's a very expensive price. Nobody can explain it. But yet, we are still walking in darkness. Souleng ahpw alialu nan rotorot. Kapinga Koht. Rahnwet, ahi topic en rahnwet, I pahn wahdo rehtail. Mahsen en Koht oh mehlelo me wie rukuruk nan mahsen en Koht. Mehnia rehra me ke mihmi ie. Pwuhk ohte met, mahsen en Koht ohte met. Irail oko me kaukawewe mahs ie kitail saik ipwidi. Atail pahpa kahlap, pahpa kahlap, nohno kahlap, nohno kahlap. You name it, generation after generation. fellowship, ahpw aramas saik wekila. Kitail wie pil praise oh worship, a iet me kohdo rehi. Miehte me souleng me wie masak dihp. Ia wehwehn mwo? Re ale dihp oh arail mouren mour sarawio karasapene. Kapinga Koht. Souleng ahpw entertain dihp. I kilang ehu illustration o nan Facebook. Mie emen ohl kohla ale nah lion, e tepda kamwenge, kadihdi, kadihdi oh kamwenge oh kihong uduhk oh lion lapalahla, lion o kangala ohlo. Don't entertain sin. Let me say it again. Ke dehr kamwaitihada dihp, pwe kitail mihmi nan Holies of Holies. Eri, atail mour en souleng, pwehki kitail mihmi nan mahseno. Irail akan me mihmi nan mahseno, kumwail sehse dahme re wia, re kadirehla Pharisees and Sadducees. Amen. Pharisee oh Sadducee kan re anahne kamakamala, irail me kemehla atail Sounkomouro Sises Krais. Kaidehn? Eri ma ke mihmihte nan mahseno, you are no different from the Pharisees and Sadducees. Kapinga Koht, kitail rongorong keieun rahn, keriaun rahn, kesiluhn rahn, John 8:32. When you know the truth, the truth will set you free. E sohte nda, when you know the word. Ahpw ia? E sohte nda, when you know the word. Ih me I kilang Psalms 119 verse 105. Your words are the light or lamp of my feet. Mahsen en Koht kasukuhlih kitail pwe kitail en kilangada me mehlelo. Eri ma ke alehdi me mehlelo, a kasaledekla. Yeah. Kapinga Koht, eh? Hallelujah. I men wahdo rehtail duwen mouren ohl emen me I kin wadwadek rahn teikan, I kin nohk tehk mwahu. Mouren Pohl, I pwurehng read story en Pohl. I kin wia sengiseng. Ma ke iang wet, it start to show me details of his life. Wehi kak. Medmedek. Sohte pwopwoud. Sohte nah seri. Ia duwen komwi oh ngehi? Mie atail pwoud. Kitail kis nsenamwahu. Amen. When the truth will penetrate your heart, there is nothing. So, kilang ansou me mehlelo pahn mihmi nan omw mohngiong en. Dahme ke kin kesempwalki, e solahr pahn kesempwal. Pwe dahme kesempwal rehn Koht, ih me pahn wiahla omw nan keieu kesempwal. Amen. Irail akan me mihmi nan mahseno. Ei, rong mwahu. Irail akan me mihmi nan mahseno, irail ahneki kairoir me sirangarang. Kapinga Koht. Ke pahn kilang, mehlel. Irail akan me mihmi nan mahseno, Niehd ehu soangen kairoir. Tuesday ehu soang. Wednesday ehu soang. Rahn Sarawi, hallelujah, hallelujah. Pil pwurala soangen. Ansou me Pohl alehdi mehlelo nan mahseno, rahn teikan e kin keme souleng kau. Ahpw ansou me alehdi mahseno, duwehte e pwekpwek, iaduwen seri pwelel men. It doesn't care whatever comes. E kin kilang mahseno ni rahn nipwong, ni rahn nipwong, ni rahn nipwong, ni rahn nipwong. Shipwreck pak riau. Aramas kame, re kate, kemehla, it doesn't matter. Pwurda, padahngki mahseno, padahngki mahseno. Wow. Amen. E lelehr ansoun pwurda. E lelehr ansoun wehwehki. Pwe ih me tepel nsenohkihla kamkame komwi oh ngehi, a kitail wie sirsirang kau. Kapinga Koht, pohn sehse. Dene I mwahu. Amen, dene. I pahn kohla sarawi pwe I mwahu. Tepel ese. Kohwei sarawi, ko pwurodo, I pahn pil pwur masowen. Amen. Let's get rid of of the lie of the devil. Kitail kohla nan me mehlelo me wie rukuruk nan mahsen en Koht. Ma mie noumw Pwuhk Sarawi, open da Philippians chapter 1, verse 12 lel 30. Kapinga Koht. Pahn pil pahn. Atail ketipene, patohpene wasa, e pahn poahsoanki mahsen en Koht. Amen. Ma pahn mi likin mahsen en Koht, sehse. Ahpw ih me I ese, e pahn mi nan mahsen en Koht. Kapinga Koht, I pahn wadek, ahpw I pahn wadek ni wai. Ahpw pwehki Ngehn Sarawi mihmi rehtail, ih me kiheng kawehwehpe ni lokaiahn Pohnpei, I pahn kawehwe mwahu. Amen. Kapinga Koht, eh? Sirei, ansou me I pahn nda Philippians, ke anahne sirei pwehda the preamble of heaven. Amen. Kapinga Koht, eh? Okay. E mahsanih, "My dear friends, I want you to know how that what has happened to me has helped to spread the great news." Dah soh kilang soangen mwahlel en soangen aramas da ieu me. Dene, dahme wiawiong ie, ahi koh kan I pei, I mihmi nan imweteng, e sewesehte mahseno en purpose. Ma ngehi mwo, I pahn nda, hei, kumwail eseier me I iang koh, I mi nan jail, kumwail kaisihsol oh kapakapkin ie. Aramas me mihmi nan mahseno me wia soangen mwahlelo. A Paul, it doesn't matter. Medek de sarohng. I ese me diren kitail mihmi me, kitail kolokol mehkot kei me kitail kin ekieki pwe kitail kin namenengki. Ma ke mihmihte wasao, ke saik mi nan mehlelo, me rukuruk nan mahseno. Amen. A Paul, na soh kilang soangen, eh? Dene, ei, kumwail koaros wehwehki dahme wiawiong ie. I kak koh, I mi nan jail, ahpw iet dahme wiawio. E sewesehte mahseno en purpose. That's the renewing of the mind. Kapinga Koht. Souleng anahne renewing of the mind. Amen. Okay. Amen. Okay. Eri. Eri. Kapinga Koht. Amen. E sohla kin kilang dahme e mihmi loale. Pwe e mihmier nan, in the truth in the word of God. Praise God. So the truth in the word of God broke his heart. And then, e ndaiong souleng kau, kumwail dehr tehk dahme I mihmi loale, a kumwail tehk dahme I mihmi loale, e sewese mahsen en Koht oh purpose. Dir kitail, kitail kanaiehng pwe aramas de kapwurekeng kitail. Kitail kanaiehng neitail suit kan pwe de scratch. Dir kitail souleng, ahpw self-centered souleng. Amen. Kumwail katakata pwe rahnwet kitail pahn wadawad tohr. Amen. Kapinga Koht, eh? Okay. The Roman guards and all the others know that I am here in jail because I serve Christ. Now most of the Lord's followers have become brave and are fearlessly telling the message. Some are preaching about Christ because they are jealous and envious of us. Others are preaching because they want to help. They love Christ and know that I am here to defend the good news about him. But the ones who are jealous of us are not sincere. They just want to cause trouble for me while I am in jail. But that doesn't matter. All that matter is that people are telling about Christ. Whether they are sincere or not, that is what makes me glad. Kapinga Koht, eh? Eri Pohl mahsanih me pwehki ahi mih nan mwetenge, e kahrehiong aramas koaros me souleng kau, irail ahneki eimah oh komwadin padahk pwehki dahme I mih loale. A pwihn, mie ekei pwihn me padahngki mahsen en Koht pwehki re luwak. Re luwakki dahme I wia. Eri re padahk pwe en kalokehdi Pohl nan jail, ia mwomwen e pahn kalokehdi. Parisi ko de aramas ko me uhwong mahsen en Koht, re mwehliki aramas me pahn padahngki mahsen me Pohl padahngki, ih me re alehki Pohl kihong nan jail. So the more they preach about the good news, the more they extended years for Paul to stay in jail. Kapinga Koht. A Pohl mahsanih me e sohte katepe, e sohte wiahiong ie mehkot. Amen. I am glad. E peren mohngiongen aramas me alehdi me mehlelo nan mahseno. I sohla ngehi mehkot, ahpw kupwuren Koht men pweida en sansal. Amen. Ni duwen Pohl ah iaduwen kasalehng kitail me kaidehn ah mouro me kesempwal, ahpw dahme kasaledekihla ih me kesempwal. Mie kitail koasoia, e pwek mahsen en Koht duwehte seri mwoalen men. E kanaieng pwe de mie amwise e pil sumwiape. Uhdahn e sohsohngete nipwong ni rahn, nipwong ni rahn. Kilkilangete, kilkilangete. Re kate, re kesiki soahng kei, eh? A kitail, kisinowen lahpwteio koasoiahte, a iet ngehi pirekila, I sohla pahn kohla sarawi. Kapinga Koht, eh? Ma I pwedilongodo mwo, emen usher kosonned ie, uhdahn pwihn mwomwehda. Amen. Ansou me ngenitail mourda pwehki Ngehn en Koht kamourda, ansou me ke alehdi Krais nan ahmw mour rongamwahu, Ngehn Sarawi ipwidiong komwi oh ngehi. Eri ansou me Ngehn Sarawi ipwidi, wadiki, omw spirit en mourda, pwe Ngehn Sarawi kamourda. Okay? Ngehn Sarawi pwedilong rehtail, ahpw e wie malangalang. Mehlel. Ngehn Sarawi mihmi reh, ahpw e wia malangalang. Pwehda? E sohte kilang padahk en Sises Krais nan ahmw mour. E sohte kilang mour sarawi. Ngehn Sarawi ong me sarawi. Period. Kitail sohte kak kolokol Ngehn Sarawi me a wiewia kese, kak name it. Amen. Duwehte atail, kitail kin sohsohn wipe pene gasoline oh masis. Ahpw kitail sehse. Kapinga Koht. Amen. Eri mwohn mie me Pastor Rignard e touch on strongholds. Diren aramas re sohte strongholds nan arail mour. Strongholds, soahng kei me ke tikida loale, ke kamehlelehla, e wiahla mehkot me e mehlel reh oh rehi, e tengla nan atail mwahliel. E inenen teng. Ehu poahsoan ehu me uhdahn e teng. Eri, ansou me kitail tepda rong mahsen en Koht, duwehte aramas men kohla nan sapweo, ih mwet. Mwetiada pohn pwehlo. Ih pet lukepe kilang wei soahng mwakelekel. Ih kohla ale oren tuhke ko, ih koskiwei. Oren tuhke ko sohte kak os. Pwehda? Pwe mie rah, kalowen tuhke kei mihmi nan pwehlo. Ansou me kitail pahn pet, kitail pahn mwetiada, ale neitail, ia duwen mwo, madik, oh wekihda, wiahda uluhl, kihsang takai, kihsang samin, oh kihsang kalowen takai kan. Ansou me e mwahulahr, ke ale ahmw sido, oh Pwehlo mwahu, eri ke padok. Ih ansou me mahsen en Koht pakanamwahl, renewing of your mind. Mawi, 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 mawi. After kitail lussang strongholds, lussang, ia, that renewing of the mind, Holy Spirit. Ia mwomwe, Holy Spirit, keiwei pwe examine, kohdo. That's right. E sohte pwand, a kitail pwurala mwuri. A kitail complain, pwe nei pastor o sehse padahk. Waio. Amen. Pwe you don't know hook. Uhdahn, re sohte kitail aramas. You just need to remove the strongholds, renew your mind with the word of God, and the Holy Spirit will dance with you. Amen. Come on, Lord. Hallelujah. Do you get something? Yes. Amen. Come on, Lord. Okay. I will keep on being glad because I know that your prayers and the help that comes from the Spirit of Christ Jesus will keep me safe. Kapinga Koht. Pohl dene I pahn pereperen pwe amwa kapakap oh sawasepen Ngehn Sarawio, e pahn sewese ie nan ei kahpwal. Dir souleng I rong rehrail. Nan, ke pahn nda, Ngehn Sarawi, me lao kapwtapene noumw kapakap. Dir, mehlel. Mie me kin boast, me lao mwein kapakap, eh? Kilang, rong mwahu, rong mwahu, sang met kohla mwein pahn uhdi. Rong mwahu. Kapakap, e pahn locate kowe, ma ke alehdier mehlelo, nan mahsen en, mahsen en Koht. Automatically will come to you. Aramas, ke sohte pahn idang aramas, re pahn prompt. Nan arail kapakap, kier apa sante, apa sante, re, aramas mwo. Ia, ke ehuong mahsen en Koht, ke kawiliakapw omw mwahliel, ke kihsang strongholds, ke ehuong Koht ni mehlel, Ngehn Sarawi me pwekid rehmw. Mie me mihmi Australia, kapakap kunuk, a ke sehse. Ke sohte anahne announce lahpo en kapakap kunuk, pwe ke sehse soangen ngehn da me lahpo kin wawa. Kapinga Koht. Mie emen aramas kak ngehnin mesen mwenge mi reh, I kapakap kunuk, ke pil mesen mwengehla. Amen. Ahpw ia, eh? Eri kitail anahne wehwehkier, da ieu me. Ia mwomwen me mour en palingehn, pwe e kesempwal. Mie kei Pohl se koasokoasoi nan ehu mwo, ni imwen lili. Mie, mwomwen aht koasokoasoio, re kasalehda me, duwehte re ndinda me, mie me drop out sang pwihko waluh, a I men kohla siohng. How? Kapinga Koht, eh? Pwe I pahn marda me I pahn nda, mwomwen pweipwei, ahpw kohla rehn Koht. Koht sohte anahne soangen aramaso. Kapinga Koht. Ke anahne eseier kilang, me iaduwen mahsen en Koht. Ke pahn wehwehkier Psalms 119 verses 105. Dene mahsen en Koht kamarain en luwelen nehtail kan. Kaidehn e pahn change omw mour. Ansou me e marain, a ke kilangada me mehlelo. Dir kitail, kitail ale mahsen en Koht, e marain, kilang me mahseno, mehlelo, ahpw ke sisirang ka wasa. Kamanda. Just might as well kihsang mahsen en Koht. Kohkohla. Amen? Ale, sounpar mwurin sounpar. Ale mahsen en Koht, ahpw sohte wekila. Kitail kilangadahr Krais, ahpw kitail me wia nsenatail. Ih ieu mehkot me Koht sohte kak sair nan atail mour. The decision that you make. Kapinga Koht. Amen. Amen. Kihong Sises ehu lopwolop. More. Okay. I live. If I live, it will be for Christ. And if I die, I will gain more. Dah se medewe soangen ngilen koasoi pwukat? Ansou me mehlelo pahn mihla rehmw, omw kairoir pahn ehute. Ansou me mahsen en Koht pahn mih rehmw, kairoir tohto. Amen. Eri ansou me kairoiro pahn mihla rehmw, e pahn ehute. Kilang Pohl mahsanih me mour oh mehla, ira kohpene wiahla ehu. It doesn't matter to me. Dir souleng me irail kak mehla. Kapinga Koht, e mwahu. Kak mehla, ahpw you have to walk in the principle of God. Dahme Koht kupwurki pwe ken kak sohte mehla. Sises padahk ehu ansouo, e mahsanih me pwihn me mie me mihmi wasa, e sohte pahn iaden alehdi mehla. Amen. E mehlel. Kese ihs me e ndinda? Kowe oh ngehi. Kitail rahnwet. Kapinga Koht. Kitail kilang ie, sirei. Kowe oh ngehi. Kitail me Sises padahkih. Amen. A kitail kin medewe me, oh, mahsen en Koht iei sehse. Believe it. Alehdi. E koasokoasoia me mie me mihmi me, they will not taste death. It talks about us. Ma ke pwoson dahme Sises Krais mahsanih, ale. Amen. Kapinga Koht. Iei me neitail topic o, de dahme re kihda me one last chance. I mean, one last call. Sorry. Ma I say me, I eden ministry wet kaunopada ni palingehn mwo. De ma I sehse. Ni paliuduk kaunopada. Ni palingehn, one last call. Kapinga Koht. Koht doadoahngki soahng kei pwe kitail en kak kilang kairoiren Koht. Kohdo, kohdo, kohdo lel wasa ehu me Koht alehte kaipweidi pein atail. Kaidehn en mie. Atail. Amen. E doadoahngki, kaidehn I ndinda me kitail mwahusang pwihno, ahpw ma I sehse, ma I alehdi dahme I sohte kin nda. Soangen kaudok duwehte met, kitail sohte kin diar rahn teikan. Koht doadoahngki ministry wet, one last chance ong kitail en kilang kairoiren Koht. Ahpw irail akante, irail akante me mihmi nan mehlelo, me mi nan mahseno, re pahn kohpene wiahla ehute kairoir. A ma ke souleng men, a ke mi nan mahsen en Koht, ke sohte douluhl weksang Parisi kau. Re study mahsen en Koht, nipwong ni rahn, study, study. Ahpw ansou me mehlelo pwarada, mehla, kalopwuhla. Amen. Eri ma ke mihmi nan mahseno, ma ke pahn lih. Ma ke mihmi nan mahseno, kanahieng pwe ke iang kapehla Sises Krais. Amen. Kapinga Koht, eh? Kitail anahnehr dohsang dahme tepel pitipitieng kitail rahn teiko lel rahnwet. We need to step out. We need to move. Kapinga Koht. Mehlel, kilang, Pohl mahsanih me pwehki ahi mi nan imwet tenge, e kahrehiong aramas tohto irail mwekidki mahseno. Mahsen dahme kitail wia pwukat. Let me say the truth. Pwehki the movement that God moved in this ministry, e kahrehiong koaros ministry kan mwekid. To tell the truth. Amen. Kaidehn I ndinda me kitail mwahu, kitail pwuhk. So, what I am trying to say is the truth in the word of God. Kapinga Koht me kitail pahsonkihda. Amen. Kete kohdohte sang rahnwet kohla, kete kohdohte ke pahn iang soangen revival wet. Ahpw ese vision, mission, purpose. Kapinga Koht. Kilang, mie sukuhl, mie sukuhl en nurse, mie sukuhl en doctor, mechanic. Ma ke mihmi nan ehu sukuhlo, a ke sehse dahme wiawi nan sukuhlo, ke pahn flunk. Kapinga Koht. Mie ekei me re sohte, iaden kohla COM, a re kohla sukuhl en liki kan, re graduate. Why? That's where they call. Amen. Mie ekei me re tangasang ehu ministry, re men kohla iangala ehu ministry. Rong mwahu. Koht me kin padok aramas. Ma Koht padok uhk Micronesia, ke nek kanekehla. Amen. Eh? Ke kak kohwei patehng irail, ahpw understand ke kohsang ia. Don't lose your roots. Ke dehr manokehla sahm me ke tepsang ie. Pwe Koht me kin koasoanehdi ihs me pahn ipwidi me, mehn Micronesia, mehn China, Australia, America. Kitail koakoasoandi, ahpw ese me Koht padokuk wasao, pwe ih wasao me ke konehng, ke fidehng, ke mwahuwong, ke paliwar mwahuwong, ke masa mwahuwong. Amen. Hallelujah. Amen. Eri Pohl e soangen kasalehng kitail dahme e alehdi. Ih emen Pharisees, uhdahn outstanding student, uhdahn e kin mahsen en Koht, uhdahn e kin study, study. Ahpw ansou me e pwidi kohla wia, e kemehla aramas. Terrorist, e kemehla aramas. Ahpw sohte pak ehu, mahsen en Koht mahsanih me kowe kemehla aramas, a ke pahn sohsohki wehin Koht. Sises me ila kitail, pwe kitail en mourla. A irail study mahsen en Koht, ahpw irail wia opposite. Eri irail kemekeme souleng ko kohla kohla oh kemehla atail sounkomour. I kamehlele me sohte me mihmi wasa me men patehng oh wiahla Farisi. I kamehlele dukulun. Eh? Kitail kak kamehlele nan wasa, ahpw nan atail wiewia, kitail sohte kamehlele. Kitail wiewia doadoahk en dihp. Wasa Krais, nehtail kan dihp, pehtail kan dihp. Mie me mihmi wasa, kaidehn ngehi Sises, I kohdohn judge. I sohte pahn judge. Uhdi sang dihp, that's the possible way to be with Christ. Ihte. Eri, lel ansou en uhdi. Amen. Mwein dehr itiht mwahu kan, mwein kohla te wia. Kapinga Koht. Menlau, I'm speaking from my heart. Amen. Ma Sises me ila kowe oh ngehi, it must be something really high we cannot explain. Mehkot awiawi komwi oh ngehi nanleng, I sohte word kak explain. Ma Sises me ila kitail. Kahrehda, sohpeisang. Ke dehr entertain. Mahsen en Koht mahsanih me, ma ke wiahla serien Koht, a omw mwahliel en medewehte soahng kan me mi nanleng. A ia mwomwen atail mwahliel pahn medewe mwo? Ma dipidip. Kapinga Koht. Mie kalewen luwak. Mie kalewen nenek. Mie kalewen dipanet. Soahng kei ke ese dahme mihmi rehmw. Ke anahne mehlel en usedahsang. Ansou me kalewen tuhke pwukat pahn kowiesang omw mwahliel, a mahsen en Koht pahn doulong. Ansou me mahsen en Koht doulong, a ke pahn kilang, ke pahn kehn, ke sohte anahne koasoia. Ke pahn aluhte, aramas kilang, oh, lahpen wekila. Ke pahn sirehte, wekila. Mwomwen omw likou, mwomwen omw kapwurehng. E sohte kak wekila. Kapinga Koht. Amen. Eri kitail pein kapwunga kitail, kitail pein kamkame kitail, kitail me kapwandehla kitail. The worst enemy kitail koaros ese, imwintihti me lapasang tepelo, iei pein kowe oh pein ngehi. Sohte pak ehu tepelo, ih kihpeseng awomw, ih kihong mehkot me suwed. Sohte pak ehu me tepel kohdo, ih kihsang omw Sehdan, kihsang omw raususen, kihsang. Pein ngehi me pein pilada en kihsang. Kapinga. Amen. Mwuri ia kohla, kohla mwahngeie, uhdahn tepel men kohdo tepiti ie. Kaidehn tepel kowe. Pwehda sohte understand, sohte mahsen en Koht, pwe en kihong ie, iaden light, pwe e kak kilangada me mehlelo. Amen. Nanleng e sohte mwahl. Nanleng e sohte mwahl. Nanleng uhdahn wasa ieu me I pahn pil koasoia, e sohte pahn lel wen lak. Kahrehda sohte aramas mwahl kak kohla wasa. Aramas me uhdahn solid with the love of Jesus. Amen. Ni pwong, ni rahn. Ni pwong, ni rahn. Kapinga Koht. Amen. Eri strongholds, inda me pahsangehr. Atail pahpa kahlap, kahlap, nohno kahlap, kahlap. Irail me mihmi wasao. I kihong eden wasao, outer court. Souleng me mihmi, aramas me saikinte ese Koht. Kohla, kohla, irail kohdo nan inner court. Ahpw meserail ko, irail kilang alahte, likio. Ih me mehn Israel ko wia. Moses, se pil pwurehng wasao. Sises kohdo, re tikida wenihmwo, kitail pwuralonger nan Holies of Holies, but still longing for inner court and outer court. Kapinga Koht, we need to be holy. Mour sarawi. Amen. Mwein mie me medewe, e sohte mengei. E sohte mengei pwe ke use omw elen. Kapinga Koht, ke pahn mehlelki omw mouren, kihong Koht oh pwoson Koht. Aktikitik kin kaipwihdi peik. Peik e kin kahrehdo kapai en Koht. A Koht kin irong ihs me aktikitik. Amen. Kapinga Koht, eh? Ahpw dir me kin nda, awi samaki pahn rapahki kupwuren Koht. Ke dehr rapahki Koht, ke sohte pahn diar. Rapahki dahme Koht kupwurki, a Koht pahn locate kowe. Kapinga Koht, eh? Pwuhk Sarawi inenen sansal mwahu, e nda, Koht kin sohpeisang me aklapalap kan. A kin sohpeiong me aktikitik kan. A soh, ngehi aklapalap te, kohla sarawi. Pwe Koht pahn tuhwong ie. Ke pahn pwangada. Amen. Ke anahne ese dahme Koht kupwurki kowe wia. Ke dehr rapahki Koht, wia kupwuren Koht. Eri Koht pahn kilang uhk, e pahn locate uhk. Ahpw mie process kei. Amen. Aktikitik kaipwihdi peik. Peik en kahrehdo kapai en Koht. A Koht kin irong irail kan me aktikitik. Kapinga Koht. Amen. Pwe peren rahnwet? Dahme se anahne peren? Ansou koaros, sang lakapw kohla pahn pekihda, ke pwuralong mwo ke sirei, sirei, sirei te mwohndi. Ke sirei, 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 sirei te. Pwehda, pwe sohte mehkot rasehng Sises pwainda dipomwo dipei mwohn lohpwuo. Aleluia. Eh? Ke anahne, ke anahne, Sises, kilang, eh? Pwuhken James e mahsanih me, ma ke sehse kilangada dahme kapwunod oh kamedek, ma ke sehse kilangkihda nin duwen test ong omw mour, ke pahn sohte make it. Dene, consider as joy. Wadiki ma pihl me, a ke sohla, sohla, sohla pahn kilangki pihl. Kapinga Koht. Tohn sampah. Tohn sampah, re kilikilang kapwunod ih edehu mwo. I pahn spelling mwo tulok, K A P W N O D, D. Kapwunod. Ei. Ahpw ansou me mehlelo mihla rehmw, ke kilikilang kapwunod, e sohla wiahki kapwunod, e wiahki kendake. Amen. Eri ansou me ke pahn esehla soahngo, a tehnpas pahn kohdo, koasoiong uhk takai toantoal. Lel mwomwen pwupwidi, ke step la kowe. Aluweite. Eri tehnpas pahn nda, I sehse dahme wiahiong aramas ehu. I kihong kamedek, I kihong kasengiseng, saro, namenek, a sohla mehkot reh. You living in the truth of the gospel. Amen. Mihmi nan mahseno, alehdi me mehlelo. Ia me mehlelo? Krais. Kapinga Koht. Amen. Rahnwet, I pahn kesempwal, kitail pahn kesempwal. Mwein koaros me ketido patoh me, oh pil mi nan iaduwen kamera, kitail pahn kesempwal. Kitail pahn kesempwal sang mahsen en Koht, kesempwallah the truth in the gospel. Amen. Kapinga Koht. Kaidehn pwihn en DDS oh LDDS me pahn kesempwal. Kumwail koaros, ke pahn kesempwal palingehn. Amen. Proverb 27:17. Iron sharpen iron. Amen. Mie kei me luste, re men iron sharpen iron. Mie seisei en mas loale, mwohn omw pahn kohla sain lahpo. Mie kei me kons, a re kohdo, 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 I pahn sain ieu. Kapinga Koht. Ia sain en loale me I ahpwtehn ndahng. Strongholds, renewing of the mind, communion with the Holy Spirit, you sharp. You can go. Encourage each other. Mie kei me mwomwen encourage seli. Lepelepen medek mihmi wasa. Mwomwen brother, me lao, kilang, Koht pwapwakihong uhk. Soangen, soangen. Kohla ni imweio, kihda peio. Amen. Eri mwohn atail pahn Proverbs 27:17, a ke anahne mahs, kamwakelehda mwahliel, padok mahsen en Koht. Amen. Omw ehu Holy Spirit pahn kehlail. Holy Spirit ih me inda. Holy Spirit pwoat nan atail mour, e wia malangalang. Pahn seli, ie, ese pahn step la ie. E kin complain. Pastor, ia duwe pwe I alehda Krais, a sohte mehkot. Sohte mehkot pwe ke samin. Amen. Eri Holy Spirit mihmi reh, a wia soangen. Eri ansou me Holy Spirit pahn pilangada padahk en Sises Krais nan omw mour, e tepda step. Eri ansou me pahn tepda mwekid nan omw mour, ih ansou me sampah unsek re pahn kilangada Ngehn en Koht ketiket rehn ohl et de lih et. Amen. Pwe peren? Yes. Ira pwihn me mih mwowe, me peren. Ira peren. Ira Koht. Okay? Kereniong, kereniong. Okay? More. Okay? Oh, wait. Sorry. When I mean my local Pohnpei, I local Pohnpei too. Alright, thank you so much. For those of you who don't speak Ponapean, I'm sorry. We have translate. Okay? Kapinga Koht, eh? Okay. 20, sorry, not 20, yes, 27. Above all else, you must live in a way that brings honor to the good news about Christ. Then, whenever I visit you or not, I will hear that all of you think alike. Amen? I will know that you are working together and that you are struggling side by side to get others to believe good news. E mention struggling. Okay? Wadiki nan mour wet mie struggle. Mie kamedek. In this life, we have struggles. Okay? Nan mour wet Paul mahsanih me, dahme I kilang, Ngehn Sarawi mi rehn Paul, a still mie struggle. Even though Paul has the Holy Spirit, but he still went through struggles. A pali tohto kitail, iet me kitail wia, Maing Koht, kihdo Ngehn Sarawi. Pwe kitail medewe me ansou me Ngehn Sarawi pahn mi rehtail, a soahng koaros pahn mwahula. And most of us, we ask God, "Lord, give me the Holy Spirit," because we thought that when the Holy Spirit is with us, we will be exempt from struggles. Nan sounkilang mouren Stephen. Pwuhk Sarawi mahsanih me Stephen me diren Ngehn Sarawi. Just look at the life of Stephen. The Bible says that Stephen was full of the Holy Spirit. Ahpw re kateho kemehla. And yet they stoned him to death. Dahkot soahng diren Ngehn Sarawi mwo? What kind of man full of the Holy Spirit is this? Kahrehda ke dehr seimekeng ken ale pwukoa. That's why don't rush into ministries or Amen. things to Ke dehr seimekeng ke pahn mihla poweo. Ke anahne mahs esehla mahsen en Koht pwehn kihong uhk marain pwe ke kak langada me mehlelo. Don't rush to be on top, but you need to know the word of God so you can know the truth. Amen. Amen. Eri, ansou me ke esehla iaden mahsen en Koht, ke kilangada iaden maraino, kilangada me mehlelo, a ke tepda exercise omw mour pwe ke kak esehla mihmi wasao. So when you know the word of God, then you see the light, the truth, and you start to exercise your life and know where you are. Wasaht, e pil koasoia me, iaden Paul koasoia deliverance. Even in that, Paul said, he mentioned about deliverance. Kilang, deliverance kaidehn ansowohte me aramas lean, a ke pwupwudi rerrer, eri mwahula. Deliverance is not just when people lay it on you, you fall to the floors. Deliverance kaidehn ehute rahn, de wheelchair ieu eri mwahu. Deliverance is not just one day or just a week and that's it. Deliverance e wiahla kisehn mour. Deliverance becomes part of your life. Ia wehwehn mwo? What does that mean? Mihmi wasa me sarawi. It means being in the place of holiness. Deliverance wehwehki mihmi wasa me sarawio. Mie ekei me kohdohte ale arail kamwahula, eri mwuri re wiahki me e mwahu, re pil pwurala. Deliverance means being in the place of holiness, living a holy life. Some of us thought you just come and receive your healing and you go back. You thought it's already good. Deliverance, wehwehn deliverance me I alehdi, wehwehki holies of holies. The meaning of deliverance that I received means holies of holies, the sarawi. Mihmi wasa. Being in that place of holiness. Lel mehla. Till death. Amen. Kapinga Koht. Uhdahn kesempwal wehwehki mahsen en Koht, pwe mahsen en Koht me pahn kaweid kitail wasa me Koht kupwurkio, de wasa me mehlelo mihmi ie. Understanding the word of God is very important because it will lead us to where God wills for us to be. I kak kehn me wasa me mei. Let's go more. Amen. Yes. Yes. Kapinga Koht. Amen. 28, 29, I'm sorry. Kitail keren 29, 30, eri nekier. Amen. 29. Be brave when you face your enemies. Okay? Your courage will show them that they are going to be destroyed and will show you that you will be safe. God will make all of this happen. And He has blessed you, not only to you, I'm sorry, not only do you have faith in Christ, but you suffer for Him. Kapinga Koht, Koht kapaiada sapwellime kan. Ahpw sapwellime kan, re dehr medewehte me re pahn alehte kapai en Koht eri mwahu. The Lord blesses His people, but His people must not think that He was just blessing you and that's it. Kitail pahn iang dahme Krais mihmi loale, medek me Krais medekki, pwunod me Krais pwunodki, kitail pahn iang ale. We will also go through the sufferings that Christ went through. Pwe en kak unsekla kapai en Koht de kupwuren Koht pohn atail mour. For God's blessing or will to be perfected in our lives. Pak tohto, kitail kin medewehte me I pahn alehte, ia duwen kapai, kapai, kapai. Soh, wasa pil kasalehda me ke pahn ale kapai, kitail pahn pil ale kamedek me kohieng Sises Krais. A lot of times we think we just receive blessings, blessings, but then we also have to expect that we're gonna go through persecution, sufferings. Amen. Kahrehda ke anahne sirei. Ei, ke anahne ready, pwe kitail pahn kapai, oh kitail pahn pil iang Krais medek. That's why you gotta smile, you have to be ready, 'cause we're gonna be blessed and also we're gonna take persecution, sufferings. Okay, ansou me uduko e kin sohpai kahpwal. When the flesh faces trials, de ansou me uduko kin mi nan karakar en kahpwal. Yeah. Heal of the trials. Amen. Amen. Ih ansou me ngeningenik kin pehdpeseng. That's when your spirit activates or opens up. Ngenitail e weksang udukitail. Our spirit is different from our bodies. Uduk kin men comfort. The body wants comfort. Ih wasa me kin active mwahu. Kehlail, muscle. It's the stronger part of us. Ahpw ansou me uduk, kehlail oh muscle pwehki e comfort, ih ansou me ngehno wie memeir. When your body is very active, it's strong, that's when your spirit is sleepy. Ahpw ansou me karakar en kamedek de karakar en kapwunod en mour lel uduko, a karakar me kin kahrehiong ngehno kin pehdpeseng. But when you're going through sufferings, persecutions, in the storms of life, that's when your spirit opens up. Ke dehr kansenamwahwih uduko. Don't comfort your flesh, your body. Pwe ke kahrehiong ngenomwen awie momour. You're causing your spirit to start snoring. Eri ansou me ngenomwen momour, Your spirit snores. ih ansou me tepel kehdi limwahmw. That's when Satan comes near. Ih mwahngeneng nan salemwomwen. He started whispering to you. Pwe udukomwen inenen udukan. Because you're full of flesh. Kapinga Koht, eh? Amen? Eri ansou me kitail kin weirek, medemedewe sarsaro, soahng kan kin lella, ih ansou me e kin kihda kisiniei, kisiniei me kin kahrehiong maskalomwen ah kin pehpeseng. So when you're going through persecution, trials, so and so, it is when your spirit is actually getting activated and being opened up. Eri ansou me ngenomwen kin pehpeseng, So when you're open spiritually, kahrehda me kin wia? You know what it does? Amen. Mie ekei me ngehn irailo me meirte uduko me kohdo. Ah! But some of us, the spirit is asleep, but then the body is making noise. Ia duwen soahngo, ohlahte atail wasa. Kitail pwurehng wasa ko. Ni momour nan wasa sarawi. Mie roror seli. Kilang, kanaiehng pwe mie roror en uduko, roror en ngehn. Be careful because there are roars in the flesh and in the spirit. Kapinga Koht, eh? Praise the Lord, eh? Mie ekei, e sohte pahn pwand, re sohte pahn iang ror. Some of us, not too late, you're not gonna be roaring anymore. Ke sehse pwehda? You know why? Sohte result. Sohte, wow. Eri ke pwakada ke uhdi. So you got tired and you just Ke kak pil iangala pwihn me kin koasoia, pwihn kono uhdahn kin ror. And you're gonna start joining those that says, "God, what are you roars?" Kitail well known kila ror. I kin kila. So, mie me ror, kono uhdahn. We become famous because we're roaring and people start talking about us. Amen. Let's keep roaring. Kitail doula nan atail. Wasa me e kamedek ie, let's go inside. Where the pain is, let's aim for it. Wasa me katoutou ie, let's go inside. Where trials are, let's step into it. Wasa me ke ese me iaduwen, e kin kahrehiong omw, dahme, e kin kahrehiong omw pwunodada oh men weriwer, go. In an area or in a place where it's kinda testing you, trying to frustrate you, reach to it. Ih me kahrehda dir aramas koasoia ror pwe re saik lella uhdahn. That's why many people talks about roar, because they have not reached that place. I tamanda mahs ansou me I saik seiloak, I kin rong Hawaii. I remember when that time I have not traveled yet, I used to hear about Hawaii. Eri, ahi peneinei ko mie me kin kohla kohdo sang lel wasao. I have relatives that's been there and even come back. Ahpw pwehki I saik lella wasao, But because I have not been there, I nda irail back to good wasa. I said that place is I kauwe. I Pwe I saik lella. Because I have not been there. Re kauwe. Pwe re saik lella. Because they have not been there. Ahpw ansou me re pahn alehdi me mehlelo, The truth. re pahn nda, kaselehlie maing ko. Kitail pahn lella wasa. Kitail pahn ehupene. Koht kupwurki koaros en mourla, ih me kahrehda Krais ketido kihong mehla pwon. We all will reach that place God wills for all of us to have life. That's why Christ came. Lipwoken Koht menet. Is loving God Pwon atail mour. Upon our lives. Mweidehng kitail ministry wet. Enables, gives us this ministry. Kitail en ese celebrate. For us to be able to celebrate. Lipwoken Koht menet. Know to celebrate the love of this God. One last call. Call last one. Koht doadoahngki soahng kei pwe aramas en kak pirida oh kilang. Kilang, e kin kihong irail, kihong irail oh lel wasa ieu me ese me aramas ko alehdi, ih kihong the original. Amen. Lason medewe pwihn en mahso. Okay? Pwihn en mahso me irail tepkihda doadoahk wet. Just imagine those that started this in the days before. Ahpw Pwuhk Sarawi dahme re ntingihong de koasokoasoia, re koasokoasoia kitail la. But the Bible was talking about the people of the last days. Wadki irail wia doadoahk wet pwe kitail en kilikilang, esehda, ohla oh koahiekla oh lel atail dier. So they're doing this for us to be able to be equipped until our days. This is the end times. Wia te mier ni mlahn rahn ako. Kapinga Koht. Koht kupwurki ministry wet for one last call. God wills for this ministry for one last call. Kalahngan en kupwur koaros. Praise God. Amen. Atail lopalop, lopalop. Praise the Lord. Praise. Mwohn atail pahn rong sang last speaker, I pahn pil mweidehngete, ire ni sapwellimatail schedule. Kitail men kapakap kesiluhn rahn rahnwet. Sapwellimatail schedule kitail men kihong Ngehn Sarawi time laud. Ni atail kaukauda, irail akan me pahn lelehdi pahn masak. Ma kitail alehdi, koaros me men kihdo ong rahn siluh wet, they men continue. Just open. Yeah. Don't have to follow the time. Kapakap. Kitail kapakap, kitail respond. Respond, kitail kapakap, respond. Okay? Worship music. Okay? Music is also kitail focus. Kitail kapakap, Kauno men kapakap. Koapworopworki me diren testimony. Ansou me I pahn nek, mie sapwellimomwi testimony, tuhwong ID kan ale. Ngehi mie ahi testimony. Mie nan tohto, mie ahi testimony. Kakehlaka kitail mwohn revival week, kitail pete kohdo, kohdo iang patohwan. Kohdo pwe kan ale. Kohdo pwe kan patohwan kihda nan pwuhng komwi oh kohdo kan ale. Ma ke sohte duhpek, ke sohte anahne, ke sohte pahn ale. Ke pahn iang kansenamwahu, ke pahn Kauno. Ahpw sohte mehkot poadidi kapw. De sohte mehkot pahn kohsang wet ma mie omw tohto. De katohto. Kitail worship, men kapakap kihda mwahu. Mwohn ei pahn kapidekala, praise and worship will take over. Rakashia la marakanda, rekeshiki la marakanda. Sasara marakase, rekeshiki la marakanda, rekeshiki. India la marakase, kekere marakande, rekasasaya. India la marakanda, rekeshiki la marakande, rekeshiki la mama. mehkot kapw. Kauno inoukihdi, kitail manokehla dahme kitail koasoia. Dahme kitail koasoia, re sohte kadoke kitail rehn Koht, kitail saik lel. Pwe mahsanih, koaros me limpoakohng ih, re saik kilang, re saik rong, re pil saik medewehda. Wehwehki there are more. Dahme keieu Kauno anahne sang kitail? Openness. Saledekehng oh duhpengki. Souleng koaros eri kahrehda nan history en move of God. Mie sawas en Ngehn Sarawi oh kin deposit. E kin pwil nan mouren souleng men pwehn duhpengki. Ansou me pahn itarki, e sohte pahn experience, e sohte pahn lel. Ansou me pahn duhpengki, a Kauno pahn keidohng, pwe ih me mahsanih nan James 4:8, kitail en keiong, ia mwomwen keiong, keiong. Keiong sohte mi nan ewet, a mi nan kapehdete. Keiong. Kitail kin rong sound of roar sang rehn nei Jack Josh. I sohte padahkihong. Ahpw I ese me generation wet hungry for the truth. Generation wet, e weksang kitail mehn mahso. Re men rapahki me mehlel, ma Koht mehlel, anahne pwarohng ie. Irail attitude. Ansou me kitail revival Kansas, I rongorong, I kapwki. I sohte padahkki. I sohte pil padahkihong. Ahpw I respect. Pwehki I ese me I sehse. Ahpw Koht me kin ese. Ihte me I pahn pelian mehkot kapw. Doadoahk en imwintihti, kasami. Dehde kapw. A ma I sehse I pahn pere. Pwe I de spoiliala. I de kasaminehla. I de kauhdi. I de kasangasangi mohngiong en Koht. Sehse kumwail, ia uwen omw idawehn Sises Krais? Ngehi idawehn pwe I rong e pehker. Kahrehda I kak kasapwungehla, I kak sapeik. Itar ma take sacrifice. Ma Kauno mahsen I pahn sapeik, I kin ndahng ahi pwoud, ia mwomwen I pahn kapakap? Ia mwomwen I pahn kapakap? Konehng mwomwen de safety ah pahn de, ia mwomwen I pahn kapakap? Pwe nan atail mour, ni ansou me kitail sapeik, kitail cancel-ehr ohl en atail kapakap de kahrepen atail kapakap, kitail sohte. Kahrehda ansou me revival nan Kansas, serepein mwein silimen pahmen ahpw text ie. Irail nda ansou me Josh kin roar, se wie sansal kapla. One thing is to judge things with your mind of small understanding. Another thing is to experience with result. Pwehte ni katik men ahi mehlel kalohk anda. Pwe I nda, pwe I kak solahr iang kitail. Ndahki Ngehn Sarawi tiada poh. Ansou me Ngehn Sarawi tiada poho, awa pahieu slain. I pwourda sangete nan tahto I nda, wadki Koht mehlel. Ngehi me sohte rapahki. Maing Koht. Kidong ie sarawi me pahn padahki Ngehn Sarawi. Pwe I kapakap rahno kasalehiong ie Ngehn Sarawi, pwe I mehlel wadek. Koasoia pahn Ngehn Sarawi. Pwe I kapakap nanleng, Ngehn Sarawi ma mehlel dohng ie. Mwomwen ei kapakap en me wihsas. I men ndahki me Koht sohte wekila. Kitail anahne title, kitail anahne keidi, kitail anahne pwukoa. Omw mohngiong en pahn ese me ke sohsohte anahne. A pahn dohng ie. Mwein kitail anahne kitail duhpek. Ahpw wen duhpek me ke mih loale, kaidehk mwo me Kauno kin kilang. Pwe pahn sohte wiawi. I sohte kapakap reirei, I sohte manokehla, I kapakap sounpar sounpar. Pwe I kak kohkohdahla nanleng mwurin ahi wadekada Ngehn Sarawi. Ngehn Sarawi ma ke mehlel, ma mie kowe, nan dohng ie. I pwong. Loki se piano ka pahn pwong. Ansou I sehse kapakap I kin sangat me ketiket nanleng kene rias. Sohte kak wiahda pein ahi lokaia. Solahr pahn wasao, I pahn dawasa I wie lokolokaia, Koht lokaia. Solahr pahn wasao, I pahn dawasa I wie mwamwaie. Solahr pahn wasao, I pahn dawasa I wie kokohp, kahrehda mie laughter. Ma ke toutou ma ke nsensuwed nan mwohn Kauno wasahn maiau, kak Ngehn Sarawi tiada pohn ke pahn kokohp, kokohp sohte pahn ieiang nan water ka e wehla pil ieu. E roldahdo nan kapehde mwohn oh pwariei ke sohte kak kauhdi. I solahr pahn wasao, pahn dawasa I men lokaia tohrohr, I kin pahn sili oh ia pahn nai kila, pahn nai rong, sohte kin rong sang, mehmen. So kahrepen ahi ndinda ma Koht mehlel. Kitail tengeteng ni wiepe iang pwe kahrehda kitail kohdo kitail sehse pil open ong Koht, kitail sohte nohn duhpek. Ansou me serepein ko testify pwehki I sohte Christian, I sohte ko, I sohte ledi rei, taio mwo. Pahn nai rong. Ahpw mwein tamataman atail me kansenso. Youth ko, atail me nan pwukoa, I rong awi rohrohr mie tamataman. Atail kohdo nan wasahn kaudok, I rong, I rong sang, I sohte kasukuhlih. Ahpw I ese me duhpek oh wie raparapah. Pwe pil iang ie kohn pepdaisih Ngehn Sarawi. Ia wasa wekpeseng pepdaisih Ngehn Sarawi oh ngehn tohn sarawi. Mwurin sang mwo, I ndaiong ahi testimony last year. Duwehte prayer life en ndaiong mwo. E sohte kohda, e sohte kohdi oh ie peipei. E nda, Maing Koht, komw sohte kak kekerong ie mehkot. A ia wie peipei iang omw. Mehkot peipei lukewarm. Ke sohte kehlail. Ke sohte pil luwetala backslide ape. Ahpw ke loulahr, me Kauno tamwahr. Me schedule-di leader kan ren kohda wihk riau, emen, dit, nan Zoom. So inenehdi Apostle Rich, ih ahpw direka kasukuhl ko Roaring and Groaning, I rong for the first time. Kisin rong kiso, you gotta take action. Ahpw kumwail ududial nan life, e lel sounpar. E pahn lel ansou me I sohte anahne kawehwe pwe mendahte mehmen me anahne tamwa. Dahme I pahn mendahki ahmw pilipil, ahmw pwoson en pahn komourkala. Kitail sohte anahne kaukawehwe, kaukawehwe, Kauno men mwekid, mwekid. Pala me kan oh ie katikat katikat sohso kamehlele. Ehu rahn te pahn kadeik. So kisin kasukuhl kis me I rongala uhdahn, e koasoia, ke men saledekla, koasoia pohn Zoom. Roar, tehtehn Zoom ieu mwo. Me lahn kilangdo nan Zoom en iang roar, ahi tungoal kan iang mwohs. Ahi tangala mwohn kainene. Through that experience in that this thing is real. Duwehte Ngehn Sarawi ma ke mehlel doke ie. It's not, Pastor, but I see the result. Mie tohn Koht, lih Koht me ese kitail. Ese Koht, laud sang kitail. Mehn Pohnpei, tohndoadoahk en Pohnpei koarusie. Ma kitail ese, Pohnpei pahn upside down. Kitail sehse. Kahrehda open oh respect. Wauneki. Wauneki ihs me Koht wie doadoahngkier. Pwe anointing ieu, keidi ieu, mwekid en Koht ieu ke sohte wauneki. Ke pahn lose. Ke sohte anahne koaros member en kaunopada. Komw kak iang seli. But same spirit. Spirit of God. Wia kapakapki that unity. Mehmen wia. E kak tapwren aramas emen, simpwin ieu, a pahn ignite. Dahkot ignite, kitail rong ia. E kaluliada, e kamourada. Pohnpei ndaiong iengei kan mwohn at kohdo. I kilanglahng ese dahme pahn wiawi. Se pahn pwurala mie sahpw kohda, pahn deideipeseng. Then pahn kohda kapel pwe kapakap pahn wiawi. Kapakap pahn wiawi lao Koht wia mie. Next revival pahn wiawi Pohnpei. I sohte use ahi mwahliel, but it's a conviction of Holy Ghost, ansou me mwomwohd nohn wasa. The time is running out. Mie men ndawei me mie atail time e pitihuk. Koht kerohng kitail me kapw, pwe me kitail en kihwei oh iang mour. Sohte peki mahkki kitail iang ahi wasa malaulau. Dehda Pastor Tim. Kitail irail me manaman oh masapwehk pidoi. Kowe iang seli akoe. I sohte liki aramas, I sohte liki noumwail mwohni. Liki ahi Koht. Mehlel. Okay, okay, irail kin confess, oh, I nda me udahn I suwedki nda me iang. Ke sohte iang pwihno, ke iang mwekid en Koht. Mehmen wiawi. Pwe kitail aramas kak mehla. Amen. Okay, pak I kin wonder, dahme Kauno kihdohki pehker wet, de ilok wet. Pwehki claim oh I ese me I sehse Pwuhk Sarawi. Ah, dahme I katangehiong ie? Ahi character as a mother. Ansou koaros ma pahn udiahl, ansou me Kauno kin ministry, I focus pali laud young people. Young people. Duwehte I sohte koasoanehdi Joel 2:28, ahi ahpw me lahn tongo. Duwehte birth. Weirongki young people. Nan kitail sohte kihong irail room to serve the Lord. Ia kohkohdo pahn pwaida. Ansou koaros kitail me laud kan. A keieun rahno ansou me I weneu mwo, I ndaiong kumwail ahi vision. I kilang ia in the islands, I lelahng Kamongo oh Kanamwile. Young people are me broken ko. Ngehn en Koht mahsanih, with your work, en poahsoan sampah nan. Kahrehda attitude en kitail koaros nan ministry, leader koaros, pahpa, nohno, weila pakan. Young people, welcome. Amen. Yes, I ministry. Ngehi Moses, kaidehn ngehi Joshua. I have my Joshua. Ahpw sapwellimen Kauno Joshua diren wasa. Ngehi Moses. Pwehki physically, I men lahn tangasang pahpa. Oh kaikailongki mehn Pohnpei. Pwehki medek oh weirek me I tikidala. Ahpw ansou me I kohla lel mwo, I receive the Lord. First prayer me pwakihsang nan wai, menlau, mweidohng pahpa men momour, I pahn pwurala kalohk. Iet pahpa, 84 years old. Eri, kitail kan kalohk pwe I temiesa, I ipwsapahl. I pwurehng pwongki I temi kalkalohki ipwsapahl. Ansou me kaunopada ipwidi, dahme kitail pil poahsoan sampah, oh ipwsapahl, pwehki diren kitail sohte ipwsapahl. Kitail kamwen kak koasokoasoia revival, dahda, kitail sohte first encounter. Kahrehda kitail iang padahk. Pwe diren kitail saik iang rong dahme kitail rong. Amen. Kitail rongorong padahk kan. Ngehi wie kilikilang. I can only roar and groan, Pohnpei. The move of God and take over the work of man. Koasoia work of man and religion. Kowe wia sansarawi ahpw sohte power of God. Power of God kin kamourala. Power of God kin wekidala. Power of God kin kaipwihdi. Power of God kin usadahsang. Me kowe idui tiahk, tiahk me pahn wai irail nan hell. Eri re kin criticize kitail, re kin kowe kitail, oh, ih pwihn me wong tiahk mwo. Itar, let them talk. Re sohte wehwehki. Ahpw kitail poakepoake irail oh kapakapki irail. Mehlel kohla nan roaring oh groaning pwe pahn kamwakidada poahsoan kan me katikat ong irail. Pwe spela, kapakap spirit, deep, pwe within. Nan ansou me I kin groan, ehu soangen I kin loalehkihda Sises. Pwe I sohte men lahn groan sang nan wai de nan ahi madamadau. I groan sang nan ahi lehli. I men kohn dahme I kohn ansou me I pahn lohpwuhla. Pwe kohdohn peikiong kupwuren Sahmo. A kitail pahn ahdkihte me kitail kohn. Kitail wehwehte kalohk seli oh, oh, mwahu, kalohk seli oh mwahu. Kitail mwahu me lahn wie pound, pwe kitail pil ididang irail, kitail mwahu, kitail kalohk. Duwehte atail sansarawi oh lohk soh me ma komourla koaros ia dipan kihkilong dahdo. Atail kahdahki oh pweida rahnwet. Mehlel. Kahrehda ansou me kitail groan, kitail ale deep things of God. E pahn kaweid, e pahn kaweid, e pahn kakehlaka, e pahn kasaledekih, e pahn kamarainihong komw, komw pahn wadihsang wasahn kapakap ko, sohte kapakap. Ke recharge. ketier, mie koaros kan, kitail pahn revival Pohnpei. I sense the time of it. Yes. Mihmi Pohnpei pahr ehu. Nan June pahr ehu, mihmi Pohnpei nan July. Stone Oak Mission Center. Palilaud kapakap. Cultivating the land. Pwe nda sohte kak Kauno kaidehn, Kauno padahk doke Pohnpei, a se pahn Amerika, Amerika, Amerika. Se pahn wahdo. Manifest power of God. That's true. Pohnpei. Kahrehda, mwahngamwail kitail ni atail pahn pwurpasang. Kitail relax oh kohla rohr Pohnpei. Kitail pahn rahn, kitail pahn rahn. Wahn Samwakele Pohnpei. Kitail kohla rik. Aweia. Eh? Prayer is war, amen. Huh? Take a look at the young people. Kitail koaros pahn prepare. Rahn koaros. Ni mwohn rahn. Prepare, prepare, prepare. Roaring and foaming. Alialehdi me kapw kan. Communicate, communicate. Tohtohn I adaneki leader, sohte mwahuki adaneki leader, pwe kumwail de kilangdahla ma me ngehi Koht. Kitail soangotohi. Ke kak iang alehdi. Ke kak iang ndaiong ia dahme Koht kihwei. Amen. Amen. Kitail menlau mehlel ong Koht. One last call. This move. Saik iang alehdi ia wehwehn one last call. This move of God. This is not move of governments on the children. This is not move of Maui people. This is not move of Kaunopada. This is God move. Amen. Oh, yeah. One last move. Hallelujah. Kapakap, the best time it is to be screwed up. Me komw kihdo oh me komw men wia, oh kaidehn me se men wia. Glory. It's a move of God. God is moving across the globe. Ehu ouraman, oh iang emen pastor en Efrion. Ansou me ministry ahpwtehn tapida, ngehi padapadahk pohn Zoom, pohn live kan. A koalia nda, ia ouraman I kongwihda pwohng. Mwein sohte kak manokehla, wia sawehwe. En da rapture wiawi, sehse ma rapture ahpw mehkot, aramas kesihnen, awihdo, mehkot kan pwarada nan dapwa. Ahpw kilang wehi koaros represented. Africa, China, India, America, color koaros, wehi koaros, language koaros. Lel kitail Pohnpei. Ahpw nda, emen kin sang nan ehu wehi, soun ruwese tohn ah wehi. Ahpw ansou mehlel Micronesia, komw me ruwese. But we receive it. We receive it, kaidehn pohn mahso. And the Lord, wow, I kin soangsoangki. koasoia tohto ni oaralap. E kilang mwomwen casket ieu kohdo. Mwomwen me I mehla me loale. Lih ekei kapel. Ahpw ansou me re kap kapelo, casketo kohkohda, a describe ie dene gold me wia. Ahpw ansou me kohkohdahla, koaros lih oko, oh tohn sarawi. Irail wie idihda, re koasoia dahme ihki. Dahme ihki, koasoia warohng me mi wasa. I koasokoasoia pwe I en promote ie. I koasokoasoia pwe I en kamehlelehiong kumwail me Koht kerohng kitail mwo. Dahme kitail ki, it's up to the Lord. Ahpw ngehi sohte pil kak. Kauno call kitail. One last call for his move. Kitail mihmi nan imwen ansou. Mohngiong koaros me ketiket. Mohngiong koaros me anahne Koht. E sohte pahn sipala. E pahn pwukada, e pahn waikpene, e pahn kapaiada, e pahn pere, e pahn doadoahngki, e pahn kamourala. Amen. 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 Praise the Lord. Can we give God a big clap of praise? Praise God. Amen. We've been warring, we've been fighting, we've been praying. But I believe at this point, this moment, He deserves some praise, isn't it? Don't you think so? Amen. Yes, and you're still sitting. Hallelujah. He deserves some praise. Amen. He has spoken. He received it. Let's give Him praise. Hey! Oh, that's enough. Loud. I hear you. I can tell that's him, but it's lower than. It doesn't matter what comes my way, the greater one lives inside of me. more, do more. You want more, do more.